Απίστευτο. Αυτό που έγινε τώρα είναι απίστευτο. Τέτοια τύχη δεν ξέρω. Το ίδιο κομμάτι που έπαιζε πριν παίζει και στη λίστα στο λόμπι. Η μέρα ξεκινάει τρομερά. Η μέρα ξεκινάει τρομερά. Κολοφάρδια ήταν αυτό. Πώς το κάναμε αυτό το πράγμα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, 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 καλησπέρα. Ρίκο, Ιωάννα, Μαράκι, το δεσποινάκι μου. Ο Θανούλης, το Κολόμπουρο. Ο Τζε είναι μέσα, μάγκες είναι μέσα ο Τζε. Τέλος, τέλος, τέλος. Ο Ηλίας. Και ο Κωνσταντίνος ο τρελός. Που έρχονται οι μέρες, κοντεύουν Κωνσταντίνε. Κοντεύουν οι μέρες. Έλα πizιά, έλα. Έλα εδώ. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο live μας. Ελπίζω να περάσετε όμορφα και να παίξετε ένα ωραίο παιχνιδάκι. Να δούμε. Το τέλος. Εχθές. Έλα ο Απόστολος με ένα ευρώ με το που ξεκινάμε να μας χαϊπάρει θέλει ο τρελός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Απόστολε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας ομορφώνει τη Δευτέρα. Σπινάκι μου. Οι Δευτέρες η αλήθεια είναι δύσκολες για όλους. Ξεκινάει η εβδομάδα, υποχρεώσεις. Συνήθως έρχονται, πρέπει να τρέξεις να πληρώσεις όλους τους λογαριασμούς κτλ. Οπότε είναι μέσα στην πίεση, μέσα στα νεύρα κάποιες φορές. Αλλά όλα καλά. Καλησπέρα Πανούλη αγόρι μου. Ο Πάνος στο production εδώ είναι. Ο Θάνος λέει μετά από τριήμερο με δουλειά ξεκούραση με τσόνι. Δεν πήγες πουθενά σήμερα Κολόμπουρο. Δεν πέταξες το χαρταετό σου. Πόσο εύκολα μου τα έχει κάνει εδώ όλα ο Τζε ρε φίλε. Πόσο εύκολα μου τα έχει κάνει εδώ όλα ο Τζε. Δηλαδή δεν χρειάζομαι τίποτα. Κάνω μία έτσι και έτοιμα. Όλα καλά Πανώ. Όλα καλά αγόρινα μου. Εσύ πώς είσαι. Πώς πάνε οι δουλειές. Τζόνι, πώς φάνηκε το Lethal Company. Θα σας πω ειλικρινά την άποψή μου για αυτό το παιχνίδι. Ο Απόστολος, ευχαριστούμε. Ο Κωνσταντίνος κάνει δώρο ένα members και το παίρνει το μαράκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Κωνσταντίνε για το δωράκι. Έχει τρελαθεί, αυτόν τον καιρό έχει τρελαθεί ο Κωνσταντίνος. Πότε θα μας κατέβεις πάνω. Το μαράκι δωράκι πήρε από τον Κωνσταντίνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη Κωνσταντίνε. Σε ευχαριστούμε πραγματικά για όλα. Δεν έχω λόγια αυτόν τον καιρό. Λοιπόν, για το Lethal Company. Το Lethal Company. Στην αρχή που μπήκαμε μέσα ήταν διασκεδαστικό. Είχε γέλιο, το VoIP του είναι απίστευτο. Δηλαδή αυτό το σκηνικό που έχουν φτιάξει. Πολύ δυνατά είναι ή μου φαίνεται. Ας το χαμηλώσω λίγο ακόμα. Ή τα ακουστικά μου είναι πολύ δυνατά. Πώς είναι η μουσική οι παιχτούρες. Θέλει χαμήλωμα, δυνάμωμα, ενοχλεί. Οπότε το VoIP του όπως είπα είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Έχει απίστευτο γέλιο και μόνο που το ακούς. Έτσι που κάνει τον αντίλαλο που ακούς από μακριά να σου μιλάει ο άλλος και να... Τέλος πάντων, όλο αυτό το σκηνικό είναι τρομερό. Τα γραφικά έτσι και έτσι. Δεν θα πω ότι με ικανοποίησαν για το είδος του παιχνιδιού. Θα μπορούσαν να είναι λίγο καλύτερα, λίγο πιο ξεκούραστα ίσως. Το παιχνίδι στην αρχή είχε χαβαλέ, δεν ξέραμε τι κάναμε, τι θα βλέπαμε κτλ. Αλλά όσο περνούσε η ώρα και μάθαινες τι θα κάνεις και γινόταν ρουτίνα να πω. Δηλαδή έβλεπες όλη την ώρα το ίδιο και το ίδιο. Έπρεπε να κάνεις το ίδιο και το ίδιο. Δεν είχε κάτι άλλο να σε κρατήσει. Οπότε μετά από λίγο κουράστηκα εγώ. Βαρέθηκα. Αλλά γενικά αν παίξεις με παρέα έτσι και μόνο χαβαλές που θα βγάλει είναι απίστευτο. Πιστεύω ότι είναι αξίζει. Σήμερα Άγγελε μόνο εγώ. Ναι, σήμερα εγώ
Την Τετάρτη, αν όλα πάνε καλά, γυρίζει Sky. Αν είναι όλα εντάξει, γυρίζει Sky και θα ανοίξει Sky και έχει όρεξη ή δεν έχει δουλειές ή προλάβει ή γενικότερα. Δεν το εγγυόμαστε αυτό ακόμα. Τετάρτη, επειδή γυρίζει Sky από Αθήνα, μπορεί και να μην προλάβει να ανοίξει, αλλά συνήθως ανοίγει εκείνη. Πέμπτη θα ανοίξει ο Τζε και Σάββατο Κυριακή όλοι μαζί. Όλοι μαζί εννοώ εγώ, η Λία και ο Τζε. Τώρα μπορώ να κάνω αυτό το μαράκι. Από τα πιο ωραία emojis που έχει βάλει ο τρελός μέσα. Γενικά όλων μας τα logos εννοώ. Πάσχα σίγουρα θα είμαι Αθήνα, τώρα για καλοκαίρι θα δείξει, λέει ο Πανούλης. Όποτε θες εδώ είμαστε Πανούλη. Καλοκαίρι απλά θα γίνεται χαμός με εμάς και τις δουλειές, οπότε θα είναι πολύ λίγη ώρα που θα μας δεις. Καλησπέρα Στέλλα. Το μαράκι εδώ είναι. Καλησπέρα κυρία Μαρία. Καλησπέρα Ιωάννη, καλησπέρα αγόρι μου. Καλησπέρα σε όλους όσους μπαίνουν τώρα. Φύγε από εδώ ρε. Έρχεσαι αμέσως να πάρεις το μορομάντιλο. Και το παίρνει μετά και καμαρωτός φεύγει. Ας το πήρα, ξέρεις. Θα το βάλω από εδώ ρε λαμόγιο. Έλα πάρ' το άμα θες. Άμα θες έλα από εδώ να το πάρεις. Να σε δουν και τα σκυλιά που το κάνεις. Καλησπέρα Χριστάρα μου, καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα πάμε για φινάλε. Πάμε για μεγάλο φινάλε. Το παιχνίδι είναι πολύ κοντά στο να τελειώσει. Θα παίξουμε σίγουρα ξύλο με την κατάρα. Πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο το fight. Και πρέπει να δούμε αν θα τα καταφέρουμε. Και να δούμε τι άλλο θα γίνει. Γιατί ήρθε αυτή η κατάρα στην πόλη, στη New Aiden. Και να δούμε γενικότερα πώς θα εξελιχθεί το story. Γιατί μας θα μασάει μία από τη μία, μία από την άλλη. Δεν ξέρω. Εξαφανίσου. Εξαφανίσου. Μου ρίξει κάτω τα φώτα. Το γατί δεν πάει καλά. Εχθές βγαίνω έξω και το βλέπω πάνω στο air condition. Πάνω από το παράθυρο. Πώς ανέβηκε εκεί δεν ξέρω. Με τον Ταλιμπάν. Ανδρίκο. Ο Ανδρέας εδώ είναι. Εδώ είναι ο γάτος. Πήγε να μου ρίξει τα φώτα. Γυρίζει γύρω-γύρω όλη την ώρα αταξίες. Πες της Βάσους να έρθει να τον τσιμπήσει να τον πάρει. Και στο χαρίζω. Όχι ρε, που να το δώσει. Αυτό το γάτι δεν το δίνω. Έτσι, μπράβο. Ναι, σήμερα η Ιωάννα θα γίνει χαμός. Πρέπει να παίξουμε τρομερό ξύλο, να πάρουμε τις υπόλοιπες ψυχές που χρειαζόμαστε για να δούμε μήπως καταφέρουμε να φέρουμε την Αντέα πίσω. Και να δούμε τι έχει γίνει. Γιατί εγώ πιστεύω ότι για κάποιο λόγο ήρθε η κατάρα. Κάποιος με τη ζήλια του, με το φθόνο του, με όλο αυτό το έφερε. Θα το δούμε. Και κάπως έτσι λένε το live. Ακριβώς, Γιάννη. Πέφτει, τα ρίχνουν όλα κάτω και σβήνουν τα πάντα. Έγινε Κωνσταντίνε, πηγαίνετε να παίξετε, θα τα πούμε μετά. Έγινε. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι ακριβώς, μαράκι. Έχουνε το χαβαλέ τους. Μπούκα κανονικά. Κανονικά Θάνο. Καλησπέρα Ρίκο αγόρι μου. Πώς ήταν η μέρα σας, τι κάνατε σήμερα, πού πήγατε? Πετάξατε το χαρταϊτό σας, φάγατε αλασινά ή φάγατε τίποτα κρέατα ρε λαμόγια? Εμείς παλιά τρώγαμε κρέατα, δηλαδή καθαρά Δευτέρα να τρώμε τέτοιο που πηγαίναμε και ψήναμε. Αστερημένοι. Ο Σλάζ δεν ανοίγει live. Άγγελε, ο Σλάζ αυτή τη στιγμή είναι ο μόνος που κάνει στο GameWard edit σε gaming βίντεο. Ο Ζόχαν, από ό,τι έχω καταλάβει, έχει αναλάβει το Gaming Bros. Όλα τα βίντεο που βγάζουν με βλογκάκι, τα κρύα ανέκδοτα, όλα αυτά που βγάζουν στο Game Bros τα κάνει ο Ζόχαν. Ο Ηλίας κάνει όλα τα gaming που κάνουν στο GameWard. Και ο Τζε έχει αναλάβει όλο το τεχνικό κομμάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο για όλους. Αυτό το πράγμα, να ξέρετε. Επειδή το έχω κάνει, όχι το τεχνικό, το edit,
αλλά και επειδή έχω δει τον Τζε να κάνει το τεχνικό κομμάτι, είναι δύσκολο και παίρνει πολλές ώρες. Οπότε δεν προλαβαίνει αυτή τη στιγμή ο Ηλίας να το ανοίξει. Θα έρθει και αυτό, θα γίνει και αυτό. Κάποια στιγμή θα έρθουμε όλοι. Γι' αυτό έχει φτιαχτεί αυτό το κανάλι, θα γίνει 100%, αλλά το πότε δεν το ξέρω. Μικρή εκδρομή και μετά ταβέρνα. Πήγε στα βουνά, μαράκι, κανονικά, έτσι. Το χάσαμε. Δεν πειράζει, Ρίκο. Δεν πειράζει. Και εγώ σήμερα πήγα με τον Τζέι για δουλειά. Άργησα χθες να κοιμηθώ. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ για κανένα λόγο. Γύριζα στο κρεβάτι μέχρι τις 3:30. Δεν ξέρω και εγώ τι ώρα ήταν. Και 8 η ώρα υποτίθεται πρέπει να σηκωθώ για να πάμε για δουλειά. 9:30 ώρα πήγαμε για δουλειά. Εν τω μεταξύ το απάντησα και εγώ, αλλά μ' αγνόησε. Ποιος... Α, του Άγγελου. Ναι. Δεσποινά, κοιτάξτε, απλά το... Προφανώς θέλω να το ακούσει από μένα. Μη μου το στεραχωρείτε το κορίτσι μου. Γιάννη, μήπως θυμάσαι ποιο κουτί έχεις? Έχω... Έλα. Phantom X. Phantom X. Κάτσε να στο γράψω, παιχτούρα μου. Κάτσε να στο γράψω. Αν και νομίζω το έχεις. Θα το γράψω με το GameWard TV. Phantom X. Ναι, αυτό είναι νομίζω. Αλλά εσύ, κολόγρια, δεν ξέρω καν τι κάνεις εδώ πέρα. Έκλεισε μόνο το καπί πιο νωρίς και ήρθες από εδώ. Ήδρα, λέει γνώμη για code MW3, τώρα το αγόρασε και θα ήθελα να ξέρω. Λοιπόν, campaign έτσι και έτσι. Έχουν κάνει πολύ καλύτερα campaign. Αυτό το campaign που φτιάξανε τώρα ήταν αστείο. Θεωρώ. Εγώ, η άποψή μου είναι αυτή, Ήδρα. Μπορεί να σ' αρέσει. Λοιπόν, multiplayer. Ένα από τα πιο ωραία movement και gunfight. Gunplay, gunfight γενικότερα. Αλλά το MMR που έχουν βάλει, το matchmaking δηλαδή που φτιάχνει τα lobbies και μπαίνεις με όλο αυτό, λίγο τραγικό έως πάρα πολύ. Γενικότερα το παιχνίδι έχει το χαβαλέ του, θα μπεις μέσα, κάποιες φορές θα το ευχαριστηθείς με 1000, κάποιες φορές θα σε ξενερώσει. Ένα ωραίο παιχνιδάκι. Για τα 80 ευρώ, όχι. Δεν άξιζε. Μουσικάρα Λευτέρη, εντάξει, τρελή. Τρελή σήμερα και γενικότερα. Και ελπίζω να έχετε παρατηρήσει και στο Spotify, ανανεώνεται, μπαίνουν και άλλα κομμάτια συχνά. Έχω βάλει τώρα 2-3 ακόμα. Όποιος δεν το έχει παρατηρήσει, μπορεί να πάει να το τσεκάρει. Απλά αυτά τα κομμάτια που, όπως έχω πει, αυτά τα κομμάτια που παίζουν στο Spotify, δυστυχώς δεν μπορούμε να τα ακούσουμε όλα και στο live, γιατί έχουμε τα copyrights. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύετε ότι ήρθε η ώρα σιγά σιγά να μπαίνουμε μέσα στο παιχνίδι και να ξεκινάμε το ξύλο? Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα. Είναι το πρώτο code παιχνίδι που παίρνω μετά από καιρό. Το τελευταίο code που είχα, το είχα αγοράσει, ήταν το Call of Duty 4. Call of Duty 4, λοιπόν, Ήδρα. Για μένα, δεύτερο καλύτερο στη σειρά. Call of Duty Modern Warfare 2, το πρώτο όμως.
το top για μένα. Μετά το Modern Warfare 4, το Modern Warfare 1 δηλαδή, στην ουσία, το πρώτο Modern Warfare, το Call of Duty 4. Και μετά θα σου πω το Call of Duty 2. Ο Τζε θα σου έλεγε και για Modern Warfare 3, το πρώτο. Εγώ όχι και τόσο. Αλλά ναι, θα καταλάβεις εφόσον είσαι τόσο παλιός και έχεις μπει και έχεις παίξει. Ελπίζω να το έχεις παίξει όταν βγήκε και να μην... Πόσο χρονών είσαι, Ήδρα? Online service μπορεί να παίξεις αν θες, έκανε Discord. Ναι, είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν, Ήδρα. Πόσο χρονών είσαι? Για να ξέρω με τι άτομο μιλάω, για να ξέρω πώς να σου απαντήσω. Για να έχεις παίξει Modern Warfare 4 είσαι σίγουρα πάνω από 25, θεωρώ εγώ. Εκτός αν το έχεις πάρει πρόσφατα και απλά... Δηλαδή το πήρες όχι αφού βγήκε, το πήρες πιο μετά. Καλησπέρα Μπιλάρα, αγόρι μου. Καλησπέρα. Είμαι, γενικά είχα πάντα κόλλημα με το κόλλησε ο πατέρας μου. Οπότε ο πατέρας σου ξέρει. Θα καταλάβει κατευθείαν με το που μπεις και παίξεις Modern Warfare 3 για τι πράγμα μιλάμε. Αλλά ναι, θα καταλάβεις και εσύ, εφόσον και ακόμα και 17 που είσαι και δεν το έπαιξες τότε, θα καταλάβεις και εσύ τη διαφορά του Modern Warfare Call of Duty 4 με αυτό. Και θα καταλάβεις τι εννοώ. Πολύ πιο γρήγορη κίνηση αυτό, το καινούριο. Πολύ πιο γρήγορη κίνηση. Καμία σχέση. Ίσως να το λατρέψεις, ίσως να το μισήσεις, αναλόγως τι είδους παίχτης είσαι. Αλλά επειδή εμείς έχουμε μάθει στις γρήγορες κινήσεις έτσι να μπαίνεις μέσα, να κάνεις χαμό και να φεύγεις κιόλας, να κάνεις τα plays και μετά να βγαίνεις και κύριος, είναι καλό το movement του. Το πετάξαμε το χαρταετό σήμερα, δεν το πετάξαμε Βασούλα. Σήμερα φτιάξαμε κρεβάτια και κεφαλάρια με τον Τζε. Έφυγε η Sky, μας παράτησε μόνους μας. Όπως έλεγε και η μπάρα μου σήμερα, έφυγε το κορίτσι, δεν κάνετε τίποτα. Άμα δεν είναι η Sky εδώ, δεν κάνετε τίποτα. Ισχύει. Αν δεν είναι η Sky εδώ να μας τραβήξει, δεν κάνουμε τίποτα. Όλη μέρα θα παίζαμε Rainbow. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα Τζόκερ. Καλή σαρακοστή αγόρινα μου. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε το game, να δούμε τι θα δούμε στο παιχνίδι, να πάμε να παίξουμε ξύλο σίγουρα σήμερα με την κατάρα και να καταλάβουμε επιτέλους τι γίνεται. Ελπίζω δηλαδή, γιατί μπορεί να μας αφήσει, υπάρχει πιθανότητα να μας αφήσει και σε ένα μηδέν και απλά να μας πει συνεχίζεται το παιχνίδι. Banishers 2. Και να μην βγούμε πουθενά, ούτε την αντέα να βγάλουμε, ούτε τίποτα, έτσι. Υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Και το Modern Warfare 2 έχω παίξει, πολύ καλό, ίσως το καλύτερο. Το Quick Scope είναι τέλειο με το PBW, με μπαλίστα κλπ. Και σε αυτό θα δεις ωραία Quick Scope, αν το φτιάξεις το όπλο έτσι με γρήγορο ADS και όλα αυτά, θα δεις είναι ωραίο. Αλλά ναι, το Modern Warfare 2 για μένα είναι top. Δηλαδή πιστεύω ότι αν έβγαινε το Modern Warfare 2 όπως το είχαν τότε, ακριβώς, με τα γραφικά τα τώρα, θα ήταν το καλύτερο παιχνίδι ever.
Το έχω πει και θα το ξαναλέω και θα το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πήγαμε. Κλείνουμε μουσική γιατί προχτές την είχαμε αφήσει ανοιχτή και έπαιζε από πίσω. Μας πείραξε όμως. Καλησπέρα Γιάνναρα. Καλή Σαρακοστή και σε σένα, αγορίνα μου. Και continue. Φύγαμε, παιχτούρες. Πάμε να δούμε. Δεν μπορώ να περιμένω. Πού είμαστε? Α, ναι, πρέπει να πάμε να βρούμε την τέτοια. Και έχουμε και καινούργια δύναμη με την Αντέα. Ισχύει. Δεν ήταν να πάμε από εδώ, δεν ήταν? We can get to that ivy from the other side. Okay. Αλλά πρέπει να βγούμε από την άλλη μεριά. The wards have weakened. Ceridian's power wanes. Μας είχε καλέσει η Ceridian, η μάγισσα που είχαμε μιλήσει στο προηγούμενο live, και μας είπε ελάτε γρήγορα πίσω. Οπότε έχουμε γυρίσει πίσω να βρούμε τη Ceridian. Nobody's home. I can feel it. Who there? Where could they be? Κάτι έχει γίνει εδώ, παιχτούρες. Εγώ πιστεύω ότι αν έβγαιναν σε remaster δεν θα ήταν σίγουρα τα ίδια. Όχι. Πιστεύω ότι τα remastered τα χαλάνε τα παιχνίδια. Τα φτιάχνουν σε γραφικά και τέτοια, αλλά δεν είναι τα ίδια. Εν τω μεταξύ, τι φάση εδώ ρε? Το είδατε αυτό? Το ήταν και πριν έτσι και την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει. Αυτό τώρα άμα μπω μέσα είναι σπίτι κανονικά, ενώ απ' έξω φαίνεται σαν ρήπιο. Τώρα το είδα. Κάτι έχει γίνει εδώ. Αυτό. Το κάνουμε τον κύκλο, δεν είναι για κάτι, απλά λέω μήπως και... Δεν ξέρω ρε μαράκι. Δεν μπορούμε να ανέβουμε. If I bruise the bud so the specters inside show themselves, you could shoot them. Once freed, the ivy should quickly wither. Το ίδιο πράγμα θα κάνουμε τώρα. Στο πέτυχα τώρα.
Άσυρα. Crows. They flock to that great tree up there. Κάτι έχουμε εδώ. Δεν μπορούμε να ανέβουμε. Οπα. Όχι! The Banishers are here. Α, είναι ακόμα ζωντανή. Already? How unfortunate. Είχε πει στο προηγούμενο ότι είναι έτοιμη να γίνει ένα με τα δέντρα. Did I? I thought I had more time. In the end, it runs out for all of us. Οπότε μάλλον αυτό που γινόταν έξω πρέπει να το κάνουμε μετά από αυτό. Γι' αυτό δεν μας άφηνε. As I depart this old carcass, I leave Καλησπέρα, no Νικοάρη. burning heart behind. Έγινε παιχτουρά μου. Ποιος ήρθε? Ποιος θέλει ξύλο? Go or stay. To prevail, you must first set your heart at peace. When at last you face the nightmare, you must both be clear on what you want. You must. What do you mean? It is not for me to give you answers, only to prepare you for what awaits. Then we can all go to sleep. Seeker doesn't hate you, Rory. She's just not used to being trusted. Protect her. For me. Θα το διαλύσουν τώρα! Ποιος είναι αυτός? Ωραίο μποσάκι φαίνεται. You're too late, old moss head, as ever. Πώς είναι αυτός? Πώς δεν είναι κακός? Όχι, είναι κακός. Time for peace. I forgive you, old man. Πάει η Σιριντίν. Έφυγε. Και μας άφησε εδώ να παίξουμε ξύλο με αυτόν. Για να δούμε τι είναι αυτός. Ω! Το τζις. Έλα. Κάνε αυτό. Λολ. Πόσα να μου δώσει ακόμα? Τι είναι αυτό?
Λότε ρε. Piss off! Πάμε. Is on my side. Όπα Γιάννη. Αχαχα! Γατούλη! Soldiers in charge. Oh. Away with you! Piss off! The enemy resists. Phantom. Handle this. Atone your dog. Όχι, δεν το πέτυχα. The enemy resists. Phantom. You shall attack. Rolling again, huh? Ωραία, είχα σπίδα. Never mind. I'll do this myself. Εσύ θα... I'll get you. I'll get you. Θα πεθάνεις. Άστα αυτά σε μένα. Ωραίο μποσάκι. Πάρεσε. Τερματίζουμε σήμερα Illusion σίγουρα 100%. Old Mosshead is no more. He'll never drink from your skull now, will he? Another ancient promise broken. Πού είσαι ρε δημαρχάρα μου? Εδώ είμαι αγόρι μου, εσύ τι κάνεις? Πώς θα πέρασεις σήμερα, δούλευες ή πήγες πουθενά? What about me? How do I live now? Έλα μαζί μας. Να πολεμήσουμε την κατάρα. You were all I ever had, and all I'll ever have. Can I set the world on fire now? I just want to see it burn. A pity. Farewell, then. Θα περάσει πάνω της. Θα γίνει αυτή η επόμενη Σιριντίν. Πιστεύετε? Εγώ πιστεύω θα βγει και 2 Banishers. Εκεί πιστεύω θα πάει.
και έγινε ένα με το δέντρο, όπως είχε πει. Ακριβώς όπως είχε πει. Αν θυμάστε το προηγούμενο, έλεγε ότι όταν πεθάνω θα γίνω ένα με τα δέντρα. She took me in with my father, when no one else wanted me. She taught me to stand up straight. Leave her be. For now. Εμείς Σωτήρη πήγαμε για δουλίτσα και τώρα λαϊβάρα. Δεν κάναμε κάτι ιδιαίτερο, όχι. Λοιπόν, εδώ τι έγινε τώρα? Μπαγκάρι επειδή τον έφαγα έτσι. Ωραία. Ωραία. Πάμε να δούμε τη συνέχεια της αποστολής. Πρέπει να πάμε να ξεκουραστούμε στο Settle. I am tired of all this death. Want to talk about it? I will do. Ξεκουραστούμε. Γενικότερα ίσως να ήθελα λίγο παραπάνω να σπάσω και τα δύο και πρέπει να βρω το άλλο. Όχι! That is why they pay me good money. Αυτό ακριβώς. Ωραία. Ανοίξαμε εδώ πέρα. Κουραζόμαστε και συνεχίζουμε. What will become of Seiko now? She'll try to make sense of her pain. Or perhaps she'll sit with it a while. Πιστεύω ότι την κατάρα θα τη φάμε σε αυτό. Grief knows no rule book. When I returned from the war, I walked the wet streets of London for a long time. All I could feel was my heart digging a hole deep inside my chest. After what I had seen, what I had done, I just wanted the pain to stop. I wanted oblivion. Your ghosts were killing you. They almost pushed you to insanity, but you pulled through. I let myself be drowned. You're the one who pulled me out. Poetic, if melancholic. What's going on, Red? I feel lost. I can't even stand myself. I can barely stand to look at you. Something eats me from within, and it's growing.
I don't know what's happening. I'm scared. I scare me too. I am untethered from the world, but through you I still feel like myself. I cling to this. The closer we get to my return, the further from life I feel. I care nothing for the living. I only care for what I can take from them. Do you feel that way about me too? Αυτό νομίζω ότι είναι η πείνα της. Of course not. What are we doing? We're reclaiming our world. The only way we can. Are you sure? This is what you want? Έλα ρε, δεν έχω τώρα, δεν θέλουμε τέτοια. Are you having second thoughts? Έτσι, μπράβο. Σοβαρέψου. Maybe. Δεν θέλουμε τέτοια. Ceridian's death has changed things for you. Yeah. She had power, purpose. She had love, and she still chose to leave. Maybe she's right. Should we reconsider? It may not be too late to change our minds. But you must promise me, Red, whatever we decide, we stick to it. We cannot change our minds Συνεχίζουμε στο again. τέτοιο, δεν υπάρχουν αλλαγές. Φάγαμε τώρα τους ανθρώπους. This is it. Ascent. Δεν έχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει second change, μαράκι. Πήραμε ένα δρόμο, ακολουθούμε πάντα τους στόχους μας. Σιριντίν είπε πρέπει να βρούμε τι θέλουμε και οι δύο για να καταφέρουμε να νικήσουμε την κατάρα. No, the price was too high. This is for the best. This is right. So we ready ourselves for your leaving? Backed by the Banishers, Helen Priest dethroned Captain Pennington. Dark truths were unearthed. Some secrets remain buried. The survivors must now set aside old sins and build themselves lives worth living. But can Helen Priest lead them into the future, chained as she is to her past? Μας έπαιξε τώρα. Αφού έλεγε το Ascend, μαράκι, δεν έλεγε? Έκανα λάθος. Όχι, δεν το διάβασα καν γιατί ήμουνα στο Ascend. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Αυτό δεν είχαμε εξ αρχής διαλέξει. Όχι. Μπορώ να γυρίσω πίσω? Μισό, να δούμε. Μισό. Μπορεί να μπορούμε να το σώσουμε.
Γκριφ, γκριφ. Θα το παίξουμε με μπινιά, θα το παίξουμε με μπινιά. Ωραία, λοιπόν, μπορεί να χρειαστεί να ξαναπαίξουμε το μποσάκι, αλλά θα το παίξουμε με μπινιά. Όχι Alt F4, όχι. Λοιπόν, μπορεί να ξαναχρειαστεί να παίξουμε το μποσάκι, αλλά θα το γυρίσουμε. Εντάξει, μας πειράζει αυτό. Μας πειράζει. Βασικά έχω ακόμα τα load, οπότε... θα πάω εδώ. Όχι, περίμενε. Θα πάμε... Πάμε να δοκιμάσουμε αυτό. Μπορεί να μην έχουμε πάει ακόμα στη φωτιά. «8 και 18». Όχι, δεν είναι αυτό. 8 και 11. Αυτό πρέπει να είναι. Το τελευταίο. Ισχύει. Οπ. Δεν το είχαμε βρει. Θεωρητικά το έχουμε παίξει το fight. Ναι, ωραία. Έλα, το έχουμε, το σώσαμε. Το σώσαμε. Ναι, μια χαρά. Hello, Sky, my darling. How are you? Έχεις φτάσει ή ακόμα είσαι στην κρουαζιέρα σου? What will become of Seiko now? She'll try to make sense of her pain. Or perhaps she'll sit with it a while. Or she'll try to kill it. Grief knows no rulebook. When I returned from the war, I walked the wet streets of London for a long Έλα, την time. βρήκαμε τη λύση. All I could feel was my heart digging a hole deep inside my chest. After what I had seen, what I had done, I just wanted the pain to stop. Your ghost, αυτό που απαντήσαμε πριν. Your ghosts were killing I let myself. poetic. I feel lost. Ωραία, γιατί το έχουμε ξαναδεί, γι' αυτό το κάνω αυτό. I can barely stand it. Look, I don't know what's that. I scare me too. The closer we get to... You feel that? No. What? We're reclaiming... We... I don't know. Serenity. Yeah. Should we reap it, you must promise me, Red, whatever... I swear. Ωραία, λοιπόν. Red, where he will help until ghosts peacefully live. Leave this world. Once they retrieve her body from New Edens. Ναι, έχεις δίκιο, μαράκι μου. Ναι, ωραία. Συνεχίζουμε εδώ αυτό που είχαμε διαλέξει εξ αρχής. I want this. I want this, only real. I want to be with you in the flesh. Ωραία. Our Πάμε. minds are set. We're going back. Thank you. Thank me when you're back. Τι θα της πει τώρα? Ελπίζω να μην τον καταστρέψουμε αυτό. Τώρα δεν είναι, λέει. Backed by the Banishers, Helen Priest dethroned Captain Pennington. Αυτό όμως παρόλα αυτά, αυτό ήθελα να πω πριν, μας αλλάζει ίσως τα σχέδια, γιατί υποτίθεται ότι θα γινόταν καλύτερα με αυτήν. The survivors must now set aside old sins Και and παίζει το ίδιο, build οπότε δεν themselves άλλαξε με την lives επιλογή που worth living. κάναμε. But can Helen Priest lead them into the future?
chained as she is to her past. Ωραία. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω η αλήθεια είναι γιατί έχουμε κάτι level up. Έχουμε level up. Αυτό είναι πολύ καλό, ρε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, ρε. Να κάτσε να κάνουμε και αυτό level up, να δούμε τι μας δίνει στο level up. Ήταν 60-80 spirit recovery. Ακόμα μας δίνει περισσότερα. Δεν μας δίνει strength όμως. Reality. Πάμε να δοκιμάσουμε αυτό και το πολύ πολύ το αλλάζουμε. Λοιπόν. Όπα, γιατί είχαμε κι άλλο, συγγνώμη. Είχαμε και κάτι ακόμα. Το evolution. Αυτό ναι, αλλά αυτά όμως ανοίγουν με essence. Κάτι με τέτοιο έχουμε να ανοίξουμε. Ναι, όχι, όχι. Όλα αυτά ανοίγουν με essence. Οπότε δεν μπορούμε να βάλουμε κάτι τώρα. Παρ' όλα αυτά μας έχει αστεράκι όμως. Ίσως να μπορούμε κάπου αλλού. Okay. Λοιπόν, πήγαμε. Οκ, μαράκι. Λοιπόν, ξεκινάμε για την αποστολή παιχτουρές. Έχει τρομερή μουσική τώρα, έτσι. Μας έχει βάλει full στο κλίμα, πιστεύω. Δεν βλέπουμε τίποτα. Πρέπει να δούμε το map όμως. Για να δούμε που είναι, ίσως μπορούμε να κάνουμε fast travel. Λοιπόν, εδώ είναι. Όχι, δεν μπορούμε να κάνουμε fast travel. Πώς μπορούμε να... Α! Έχουμε ανοίξει αυτή. Καλώς τον. Τι θες? Τι θες? Δεν είναι ώρα γι' αυτό. Ναι, για να κάνουμε fast travel εδώ πρέπει να είμαστε στη φωτιά. Οπότε θα πάμε στη φωτιά. Πάλι πίσω. Πάλι έχεις κάνεις βλακίες τώρα. Πάλι θα μου ρίξεις κάτι κάτω. Και φεύγουμε για αυτήν εδώ τη φωτιά. Με τα καρφί κάτω. Μιάου. Λοιπόν, φύγαμε.
I wonder what awaits us next. Won't be easy. We've lost an ally and a friend, and the nightmare is all around. These will be the Harrows. An imaginative name. There's a ring to it. Μας πάει ρε. Πάρτι. Σε παίξω. Α, πάμε. Πετίδι και έφυγες. Ωραίος. Έλα ρε κράτος του πάνω. Είμαστε πολύ καλοί με αυτόν τώρα, με στο παιχνίδι, στο fight το έχουμε. Ουφ, τρελάθηκε. Εντάξει, είπαμε μία φορά να σπάσει κάτι. Over there, a dock. An underground landing. Interesting. Πάμε να δούμε. Δεν μπορεί να είναι έτσι. Σίγουρα θα πετύχουμε για άλλους εδώ. Efficient cannon powder. I wonder what was landed here all that time ago. Something illicit, no doubt. Ίσως να μην ήθελα να είναι τόσο διαφορετικός ο κόσμος της Αντέας με αυτό το... γιατί βουβαίνει λίγο τον ήχο γενικότερα. Ενώ τώρα εδώ ακούγεται πιο clear. Καλησπέρα Mr. Sando. Watch out! Spectre position. They never learn, do they? Ωραία. Εδώ αυτό. Στο λόκαρε. Πάμε πάνω ή πρέπει να κατέβουμε κάτι για να δούμε λίγο από εδώ τι γίνεται. Λέτε να κατέβουμε λίγο κάτω να δούμε. Ρεπ. Ίσως να έχει μόνο loot εδώ. Κοίτα, πρέπει να πάμε στο σανσέρ. Καλησπέρα Σάντο, καλησπέρα αγόρι μου. Όπα, δεν θέλω. Δεν τελειώσει ακόμα. Healing shot level 3. Κάτι είχε
εδώ από πίσω. Company of 100 associates. I believe it was a new French trading company before you or I were born. The cave has been abandoned for a while then. Aye. It was probably a French smuggler's den. Ωραίο. Τι έχει εδώ μέσα? Κάτι καλό λογικά. Οκ. Δεν σπάνε αυτά. Οπότε το ασανσέρ είναι το τέτοιο. Ανέβουμε και εδώ πάνω. Μήπως έχει κάτι. Ξανά πάνω. Και στην κατάβαση και στην ανάβαση τα σπάμε. Έχεις να πεις κάτι? Πώς νιώθεις που πλησιάζει η επιστροφή σου? Πάμε ξαναβρει. Ceridian's island is a pleasant place no longer. Folk will miss her without ever knowing she was here. Κάτι θα έχουμε εδώ. Αλλά να βλέπω. Άρε Τζόνι. Great! More fun! Move it! That's not good. One less to worry about. Οπα. Don't just stand there. Move! Oh! Έλα εδώ. Έλα εδώ. Να πάμε. Να πάμε. Εσύ θα κάτσεις λίγο να ξεκουραστείς γιατί σε είδα και γονάτισες. Άστα αυτά. Άμα είναι να σε πεθάνουμε πριν σε φέρουμε στη ζωή ξανά, δεν λέει την προσπάθεια τι τα κάνουμε. Την προσπάθεια τι τα κάνουμε. Δεν ξέρω τι είπα τώρα, αλλά τέλος πάντων. Αυτό καταλάβατε. Την προσπάθεια τι την κάνουμε. I wonder what awaits us in the Harrows. No matter the bridge, we can cross it. Don't get cocky. Oh, I'm not. I'll be relying on you. Don't. We're facing a nightmare. Rely on us.
Είχε εδώ. Καλύβα είναι αυτή. The landscape here is more pleasant. There are fields and pastures and better weather. Can you feel the warmer air? I don't feel it, not really. But I know it's there. If I focus, I can still see the beauty of the world. I'd be tempted to think the warmer air means a warmer welcome. I suspect I'll be wrong. Trust that instinct, young apprentice, for it will serve you well. Παρ' όλα αυτά ο εχθρός εκεί κάτω τι έκανε τόσο κοντά στο... Άτα και εδώ έχει. You're within gunshot range. Εντάξει. Piss off! Ισαφ. Εδώ μπορούμε να πάμε, από κάτω, που είναι η τρύπα, που βγήκε αυτός. Μπορούμε. Τι έχεις εδώ? Red. Suddenly Opa. I can't manifest. That's not good. Something magic hinders me. I can't help you. Όχι, δεν μπορεί να βγει αυτή. Μάλλον πρέπει πρώτα να τελειώσουμε τη... Destroy the ghost world. Ορίστε. I'm still hindered. There must be another ward nearby. Οκ, οπότε... I am warded. I cannot. Κάτι είναι κρυφό όμως τώρα. Κάτι που δεν έχω δει. Να το. Better. Thank you. These wards look fairly new. Ναι. A witch? A Haskell, more likely. Let's be careful. Οκ, εδώ υπήρχαν αυτά τα φωτιές τέλος πάντων που δεν αφήναν την Αντέα να βγει και γενικότερα μάλλον όλα τα φαντάσματα. Όπα, κάτι έχουμε, ωραία, ναι. Για να μπορούμε να βγούμε και να μπούμε. Ωραία. Φωτιά δεν χρειαζόμαστε, αλλά... Κάτσε να δούμε αν έχουμε τίποτα. Όχι. Είμαστε κομπλέ. Έλα ρε Ιβάν. Ήρεμα με τα σπαθιά λέει. Φιλαράκι, κάπως πρέπει να πολεμήσουμε. Έχουμε γίνει καλοί σε όλα. What now? I can't help you from here. I'll deal with it quickly. Τι είναι αυτό ρε? Get back up.
Dodges. Get out of there. Bastard. Try this on. You're done. Πω, τι dodge κάνουμε. Θα σας διαλύσω όλους, ρε. Θα σας διαλύσω όλους. Μπορείς να πεις τώρα. Κάπου είναι τα φώτα. Όχι φώτα, πρέπει να τα σπάσουμε. Στο σπίτι ίσως. Κάτι. Εδώ αν το τραβήξω. Λέτε ότι μπορώ να το σπρώξω. Αυτό λογικά το πάω εδώ. Και μάλλον το σπάω με την αντέα αυτό, οπότε πρέπει να βρω τα φώτα, παιχτούρες. Κάπου εδώ μέσα είναι. Βλέπετε. Μόνο με την αντέα τα σπάω αυτά εκεί πέρα. Οπότε, ποια είναι τα φώτα που... η δαυλή που πρέπει να σπάσω. Beware. Α, είναι ανοιχτά εδώ. Α, το ένα. This requires a key. There you are. Here I am. I can shoot you with a roadblock. Μπορώ να ανέβω τα σκαλοπάτια όμως. Όχι, γι' αυτό μου έχει το τέτοιο. Για να ανέβω από το παραθυράκι εδώ. Κρατά το live για τάρκο. Αρκοβάκι, έχω ιστορία τρελή για τα αρκοβάκι. Να ξέρεις, Ιβαν. Έγινε τρομερό σκηνικό χτες. Κάτι άλλο έχει. Πρέπει να σκοτωθείς, ρε. Αυτό το τραβάμε από εδώ. Πόσο δυνατοί είμαστε, ρε φίλε. Μες στις λάσπες ο τρύπος το τραβάει, δεν μασάει τίποτα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, ρε. Έχουμε εδώ. Is dead and now there's creatures roaming around our farm. Οκ, οπότε δεν ήταν τόσο ειρηνικό. Δεν βγήκαμε ένα μύρο, βγήκαμε 500 χιλιάρικα. Αλλά τρομερό σκηνικό. Δεν ξέρω αν το έχεις πετύχει ποτέ όσο καιρό παίζεις. Άκουσέ με. Αλλά δεν είναι ώρα να το συζητήσω εδώ πέρα. Τώρα παίζουμε άλλο παιχνιδάκι. Θα το πω από κοντά. Ωχ, βρήκαμε. Να το κλειδί. Πάμε να πάρουμε το σεντούκι που είχε εδώ κάτω. Όχι, όχι, δεν έχω κλιπάκι. Δυστυχώς. Για να δούμε τι έχει μέσα εδώ. Που ήθελε κλειδί για να ανοίξει κιόλας. Ρε φίλε, τι βγάλαμε! Τι βγάλαμε, ρε παιχτούρες! Εντάξει. Έχουμε και upgrade. Αλλά δεν μπορώ να το κάνω εδώ τώρα. Πρέπει να πάω στη φωτιά.
Έχουμε και upgrade. Φωτιά ήταν εδώ από κάτω, δεν ήταν? Λέτε να πάμε να το κάνουμε? Τι πιστεύετε? Πάμε μωρέ. Εδώ δίπλα. Ωραία. Έγινε και το upgrade. Και είμαστε έτοιμοι. Έλα φιλέ. Κάτσε να το τσεκάρω ρε φίλε. Α, αυτή εδώ είναι. Ναι, αλλά αυτή όμως τώρα έγινε upgrade. Περίμενε. Έλα ρε μάμος. Όλα καλά παιχτούρα μου. Goodbye 6%. Ήδη είναι παραπάνω. Θα βάλουμε αυτή, θα την κρατήσουμε. Ή όχι. Αυτή είναι πιο αναβαθμισμένη. Θα την αφήσουμε αυτή, θα αφήσουμε αυτή. Μαρινάκης ευτυχώς είναι εδώ και τα παρακολουθεί όλα. Με πήρες, λέμε, μου λέει λάθος καραμπίνα έκανες. Έβαλες. Αλλά τελικά αποδείχτηκε ότι αυτή είναι καλύτερη από την άλλη. Προς το παρόν τουλάχιστον. Θα δείξει. Θα τη δοκιμάσουμε και μέσα στο fight. Μπορούμε να αλλάξουμε επί τόπου. Νέβα πάνω. Νέβα πάνω. Ωραία. Κάναμε τον κύκλο, κάναμε ρε. Καραμήτρο. Και εγώ λέω. Ωραία. Ρε μας τρολάρει. Ωραία, πρέπει να πάμε εδώ. Μπορούμε να βγούμε. Κάτι ακούω εδώ. Τι έχει εδώ πέρα. Λα, ξεκόλα. Οπότε πάμε από εδώ και πάμε με δεξιά μετά. Ναι. Αν την κάνουμε upgrade θα την αλλάξουμε. There might be a way to open this door from the other side. Μπορούμε λέει να τους ανοίγει από πίσω. Side από εδώ.
τι έχει εδώ μέσα. Κι όμως πρέπει να πάμε... Λου. Πρέπει να πάμε εδώ πάνω. Εδώ πάνω πρέπει να πάμε. Και εδώ πάνω πρέπει να πάμε. Να πάμε από την άλλη πλευρά. Ναι. Ναι, μας τρολάρεις. Μας τρολάρεις. Explore the Harrows. Μπορεί, Ιβάν. Τι θα γίνει τώρα, ρε παιχνίδι? Εδώ μου λέει ότι είναι παρόλα αυτά. Αυτό δεν είναι από τις... Βλέπετε κάτι που δεν βλέπω? Απλά πρέπει να βρω τα σεντούκια, υποτίθεται. Τώρα αυτή τη στιγμή μου λέει explore. Καλησπέρα, Βασίλη.
Είναι πολύ καλό ο ήχος και η μουσική που βάζει κάποιες φορές και γενικότερα τα γραφικά του είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Τι γίνεται τώρα ρε φίλε εδώ? Chronicle Objective. Witchfinders. Κάτι πρέπει να βρούμε. If wisps didn't come back to bite, I'd almost feel sorry for these ones being caged. What are spirit snares doing out here? I believe we should come to terms with the fact that New Eden brims with demonologist craft. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε explore? Πήγες στην Πάτρα και έμπλεξες. Έχω κάνει καρναβάλι στην Πάτρα, καταλαβαίνω απόλυτα τι λες. Από εδώ ήρθαμε, έτσι δεν είναι, από εδώ από κάτω? Α, όχι, από εδώ δεν πάει. Τώρα σοβαρά, τι υποτίθεται ότι πρέπει να κάνουμε? Spectre nearby. Big one. I'll summon it now. Όπα. No step from the shadows. That's not the ritual I'd have used. Ωραία. Να το πετύχαμε. Hogging all the time. Ρε, από που δεν βγάλαμε boss. Θα το βάλεις αυτός. Spectre, going for a meat suit. Ηρέμησε. Ηρέμησε.
Dodges. Κάτι να σπίτα, ωραία. Γύρνα. Down it goes. They never learn, do they? Try this on for size. Have some of this. Going again, huh? You got this one. Δόρικο. Μπορώ να πω. Yeah, we hear you. We'll get back up. Το δούμπλησες. You're on your own here, mate. Have a bit of this. Κάνει ρε. Time for me to shine. Ωραίο. Ωραίο μποσάκι. I like it. Πάμε. Piss off.
μη σε διαλύσω! Ωραία. Ωραία. Πολύ καλή. Έχουμε κάτι άλλο? Θα πάρουμε? Όχι. Τέλεια. Γυρίζουμε πίσω στη βάση μας που δεν νομίζω να ήταν αυτό. Στη βάση μας, δηλαδή στην αποστολή μας. Δεν νομίζω να ήταν αυτό όμως. Αυτό που μας έλειπε. Δίπλα μένω ρε φίλε, δεν το χάνεις αυτό 3 μέρες. Δεν θυμάμαι ούτε πώς πήγα, ούτε πώς γύρισα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Κατάφερα. Ήμουν 2 μέρες εκεί, δεν ήμουν όλο το καιρό. Και αυτές τις 2 μέρες, ναι, ήταν ακριβώς έτσι. Μαυροδάφνη πολύ. Πολύ μαυροδάφνη. Λοιπόν, εδώ υποτίθεται, μπαίνεις μέσα τη σπηλιά και έρχεσαι... Αλλά νομίζω ότι είναι όλος ο κύκλος, δεν είναι μόνο αυτό. Αν έρθω εδώ μου δείχνει ότι μπορώ να ανέβω εδώ από πάνω. Πώς όμως μπορώ να ανέβω εκεί από πάνω? Πού είσαι ρε Αλέκο? Καλησπέρα. Με Αλέκο πάμε ψηλά. Λοιπόν, εδώ πάνω υποτίθεται ότι μας λέει ότι μπορούμε να ανέβουμε, αλλά πώς? Δεν έχει σκηνή, εκτός αν πάμε μετά από πάνω και πετάξουμε το σκηνή. Προς το παρόν όμως δεν. Οπότε, τι πρέπει να κάνω ρε παιχτούρες εδώ? Explore the Harrows. Ναι, και μετά ερχόμαστε εδώ. Βασίλη, αυτές είναι απόψεις και εντάξει, άλλοι το θεωρούν όπως το λες εσύ και άλλοι όχι, αλλά ναι. Τη δέχομαι την άποψή σου, εννοείται. Δεν έχω καταλάβει τι κάνουμε εδώ, παιχτούρες. Σοβαρά τώρα. Και θα είναι κάποιο αστείο πράγμα που απλά θα το δω και θα ξενερώσει που έχουμε φάει τόση ώρα μέχρι να το βρούμε. Νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτό και όχι με αυτό. Ότι κάτι πρέπει να κάνουμε εξερεύνηση εδώ. Πάω από την πάνω πλευρά γιατί μόνο αυτό μας έχει μείνει τόσο πολύ. Εδώ την κάναμε την εξερεύνηση, θεωρώ όλοι. Καλησπέρα Σταύρο, αγόρι μου. Something's concealed. Οπα. Πες μου ότι είναι αυτό τόσο εδώ. Και όμως. Όχι, δεν είναι αυτό. Ωραία, ρίξαμε σκηνή. Από εδώ.
και τα δέντρα που τρίζουν ακούγονται. Τόση ώρα ίσως να... There's a ship here. Incredible. Beautiful too. Έχει και κάτω. Πλοίο είναι αυτό εδώ. Red, I can't manifest anymore. Οκ. Κάπου αλλού υπάρχει. Εδώ θα παίξουμε ξύλο σίγουρα με κάποιον. Άσε εκεί, μην έρθεις κοντά, δεν χρειάζεται. Try this on for size. Όπα Γιάννη! Άμα το βλέπει αυτό ο Χρήστος, θα μου λέγε... Μεγάλωσες. Κοίτα να δεις! They're feeding off their own rage. I am warded. Κοίτα να δεις οι σκύλοι τι μας έχουν κάνει τώρα, ρε. Away with you. Γιατί όμως εδώ ακόμα... Α, το, έχει κι άλλο. I'm with you once more. Είσαι εδώ, είσαι εδώ. Λοιπόν, έχουμε να πάμε και από εδώ. Έχουμε να πάμε και από εδώ από ό,τι βλέπω. Για πάμε. Ωραία, αυτό θα το πάρουμε. Wards, you're on your own. Και εδώ έχει φωτιά. Όχι, δεν έχει φωτιά. Λοιπόν. I feel a draft. From the invisible, I am warded. I cannot. Άσε, όπα. Έχουμε τέτοιο. Μπορούμε να πάμε στη... και εδώ είναι δύσκολα. Λοιπόν, πάμε. Ready to walk through it if you are. Void. Έχεις παίξει και τις δύο teams, Ιβάν. Πάμε σε Void. Ωραία, το transition είναι τρομερό σε αυτό. Ναι. Void enemies are able to regenerate the health, okay. Πού είστε? Did we miss a few? This bike's not easily chewed. Die, you bastard! Change attack. You're wasting your time on this one.
κάνω καθόλου damage, μιλάμε. Έχω αρπάξει. Each attack increase damage ratio. Οπα. Die, bastard! Αυτό ρε. Όπα ρε, όπα με κόλλησες. Ask for help if you need it. Die, you bastard! Incoming. Toughened up. Τώρα, οι δυο μας. Και τώρα οι δυο μας. Κοντεύουμε, λέει ο Λευτέρης, στο τέλος. Για πάμε ρε Λευτέρη, πάμε λίγο. Πρέπει να πάω τώρα. Έχω χαθεί. Ακολουθώ αυτά. Θεωρητικά αυτό πρέπει να κάνω. This isn't over yet. Watch out. We made it angry. This isn't over yet. Dodges. You can help, το ξέρω. Και συνεχίζουμε. Από εδώ ήρθαμε. Από πού ήρθαμε? Όχι. Εδώ δεν μπορούμε να πάμε καν. Πάμε. Πάμε! Έχει πάρει φωτιά η Αγέλη σήμερα. Το ξέρω, ο Λευτέρη, έχει γίνει χαμός σου λέω. Παιχνιδάρα σήμερα. Πάμε για το τέλος. Θα παίξουμε ξύλο με την κατάρα σήμερα. Τα βλέπω εγώ.
Πες μου ότι γυρίσαμε στην αρχή. Γυρίσαμε στην αρχή. Ξαναπάμε πάλι από εκεί. Ω! Ρε Σιέντζο! Ρε αγόρι μου! Ρε αγόρι μου, θα τα σπάει! Τύπο... Ρε τον τύπο... Είναι έξω, άντε! Ρε τον τύπο! There is a path once I clear the way. Οπότε ίσως να μπορούμε από αυτό. Ωραία. Έχει εντυπωσιαστεί ωραία. Οπότε γυρίζουμε πίσω και πάμε από το άλλο. Ωραία. Από εδώ. Juicy. Τώρα. Παίξουμε ξύλο εδώ. Have a bit of this. This isn't over yet. Έχουμε πάρει... Είμαστε δυνατοί τώρα, ρε. You're done. Follow my voice. Dodges. Πάμε, σου λέω. Έχει ακόμα 40 λεπτά, λέει ο Νέκρομαν. Πλησιάζουμε στο τέλος. Είναι εδώ μέσα, μπορώ να πω ότι είναι πολύ πιο δύσκολο από ότι στο... εδώ θα παίξουμε γερό fight. Εδώ θα παίξουμε πολύ γερό fight.
Ρε! Every totem killed makes it stronger. Όπα! Αυτό μπορώ να το βαρέσω. Νομίζω μπορώ να το βαρέσω. Focus on the things around us. Watch out! I can Έλα! shoot you. Look to me. Look through me, τι? Ρε, ξεκόλα ρε! This isn't going well. Πάρε! Ωπω! Τι πήγε να μας φτιάξει! Never mind. I'll do this myself. Ωπω, φίλε! Το τζις. Τι γίνεται ρε μάγκες? Τι γίνεται ρε μάγκες? Call on me. I can see the pillars. Going again, huh?
Not sure how much more I can take. Ωραία, τώρα μάλλον πρέπει να βαρέσουμε αυτό. Όπλησε. Τα πάμε. Τα πάμε. Παιχτούρες, το καταφέραμε. Πόπο ξύλο. Πόπο ξύλο. Αγχώθηκα. Τζακ. Και βγαίνουμε από την άλλη. Ένα σποράκι. Τι έγινε, πώς είσαι? Ωραία. Τι έχουμε, τι πήραμε? Αυτό. Αυτό θα βάλουμε τώρα. Ωραία. Και μπορούμε να κάνουμε upgrade και την καραμπίνα μας. Και αυτό. Juicy. Juicy. Πάμε να συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε το Explore the Harrows. What is lurking here? Time to work, Banisher. Ωραία. Έρθω και αυτό εδώ. Εδώ μπορούμε να περάσουμε. Όχι. Μπορούμε από εδώ. Εδώ έχουμε ξαναπεράσει από εδώ. Παίξαμε ξύλο, δεν είχαμε παίξει κάποια στιγμή ξύλο εδώ. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι, που είχαμε έρθει εδώ και δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε. Μάστε, δεν είχαμε τη δύναμη. Νομίζω αυτό είναι. More corrupted ivy waiting to be plucked out. Ανοίξαμε. Δεν το ανοίξαμε. Αργήσαμε, άστο. Ξανακάνουμε την αρχή. Ωραία. Λοιπόν, εσύ. Είδα. Μπορούμε να το βαρέσουμε από πάνω, ίσως, και όχι να κατέβουμε. Γιατί χάνουμε χρόνο στο πήδηγμα.
Είναι λίγο God of War, ναι. Δεν το έχω παίξει πολύ το God of War, αλλά αυτό που έχω παίξει τουλάχιστον... Για κάτσε λίγο να δούμε κάτι ρε μαγκές. Πώς βρεθήκαμε εδώ πέρα εμείς ρε? Στρελάνε τελείως. Ρε θα μας τρελάνει τελείως το παιχνίδι. You aim for the heart. I'll destroy the roots. Έτσι νομίζω, Σταύρο. Ο Νέκρομα λέει ότι είναι 40 λεπτά μέχρι το τέλος. Έχουμε 40 λεπτά ακόμα. Ψάχνω να βρω τη φωτιά γιατί μας έβγαλε τελείως διαφορετικά. Σε ένα σημείο... Δεν ξέρω γιατί. Για να κάνουμε fast travel εκεί που ήμασταν κοντά και να συνεχίσουμε μετά από εκεί που ήταν το καράβι και όλα αυτά. Don't just stand there. Move. Bloody mongrel. Sit down. Ηρεμήστε λίγο. Ωραία, εδώ πάνω. Ξέρω γιατί μας έβγαλε καν εδώ πέρα. Καλησπέρα, Βασίλη. Θα κάνουμε και τα upgrade μας. Θα γεμίσουμε ωραία. Δεν έχουμε άλλα για να το κάνουμε upgrade. Δεν πειράζει, το παίζουμε έτσι. Fast travel. Και πάμε εδώ. Καλό βράδυ, Ήδρα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ για την παρεούλα και την υποστήριξη. Κάνουμε και ένα rest για να γεμίσουμε τα potion γιατί χρησιμοποιήσουμε 2. Θέλεις μου μισό να πιω λίγο ένα νεράκι. Πού είσαι ρε χατούλη? Όσο κάνει rest πίνω λίγο νεράκι και έρχομαι.
Μπήκε τώρα ρε φίλε το μάτι μου. Ο τύπος ρε, ο τύπος το διέλυσε όλο. Όχι Χατούλη. Δεν άριξες πολύ, άριξες πάρα πολύ. Ποιο λόγο μας έβγαλε εκεί πέρα? Μόνο 2 ώρες, ναι. Λογικά πρέπει να πάμε εδώ κάτω. Εμείς πήγαμε από εδώ αυτή την προηγούμενη φορά, από ένα στενό εδώ, οπότε θα πάμε από εδώ τώρα. Οπα, τι έχουμε εδώ? Άντε πάλι. Not gonna ask for help? Όχι. Δεν μπορούμε να το κάνουμε με αυτήν. Είναι αυτό. Anyway. It's on you. Κάνεις ρε μάγκα. Αν ήταν οχθρός από πάνω δεν μπορούσαμε, οκ. Ωραία, δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό το κάναμε, δεν χρειάζεται. Να ξανακάνουμε το ίδιο. Και φεύγουμε. Ωραία, κοιτάξτε εδώ πως είναι. Τρομερό το τοπίο. Τρομερό το τοπίο εδώ. Μέχρι τώρα τι έχει γίνει? Whatever grip it is the nightmare has here, you'd never know by looking. Ιβάν, πρέπει να του στείλεις μήνυμα στο Discord, να το ρωτήσεις εσύ ο ίδιος, αλλά εσύ έχεις το Tarkov, το αγόρασες? Τι τρομερό τοπίο είναι τώρα εδώ πέρα ρε παιχτούρες. Τι μας έχει φτιάξει το παιχνίδι? Τι μας έχει φτιάξει το παιχνίδι? Μέχρι τώρα τι έχει γίνει? Πέθανε η Σιριντίνα, αν θυμάσαι Χατούλη, η μάγισσα που είχαμε βρει τις προάλλες. Πέθανε, όχι από γερατιά. To keep folk in or to keep something out. Οκ, ναι, ισχύει αυτό που λέει. Πολεμήσαμε 2 μποσάκια. Είναι τρομερό, όλο το τέτοιο είναι τρομερό. Εδώ τώρα πώς ρίχνουμε την γέφυρα? Κάπως θα υπάρχει τρόπος, εκτός αν πρέπει να πάμε τον κύκλο, γιατί βλέπω και από εκεί πίσω μας ένα. Ναι, βλέπω από εδώ. Γυρίζει πίσω εδώ. I feel a draft πίσω γυρίζει from the μετά. invisible. Εδώ το ακούω, να το. Ωραία. Οπότε εδώ μας κάνει τον κύκλο, ναι, δεν μας ενδιαφέρει το πράγμα. Αυτά δεν μου πολύ αρέσουν γενικότερα, δηλαδή τώρα εδώ πέρα one way, μην μας κάνεις 15 γύρους να... Πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό τώρα?
Μήπως έχει τίποτα από εδώ? Α, να το. Ωραία, και κάπως τώρα αλλιώς θα βλέπουμε και την άλλη την πλευρά. Έτσι από εδώ. Τέλεια. Βασίλης, Τσόνι, τρομερά μέρη θα βρει στην παιχνιδάρα ενώματι Ghost of Tsushima. Το έχουν παίξει τα παιδιά, αλλά όχι όλες τις αποστελές και όχι το επιπλέον μέρος που έβαλαν μετά. Παιχνιδάρα λέμε. Επειδή είναι και σαμουράι και έχει, μ' αρέσει πάρα πολύ η ιστορία των σαμουράι και όλα αυτά, ψήνομαι πολύ έντονα να το παίξω. Λοιπόν, πάμε στην αποστολή. The village is full of ghost wards. They're afraid of something. Leave them up. Cause no trouble. Οκ. Μας λέει η Αντέα να μην τα σπάσουμε, να μην τους αφήσουμε, να μην τους δημιουργήσουμε πρόβλημα, γιατί ίσως το θεωρήσουν εχθρική πράξη, οπότε... Συν το ότι δεν μπορούν να έρθουν εχθροί εδώ μέσα, έτσι. Oh there. Και πάμε να δούμε. Anyone home? Where did they go? Πρέπει να βρούμε Search for the settlers. Ωραία. Για πάμε να δούμε. Knock knock. Who's there? Όχι. The well, recently sealed. Below, it feels off. Smells off too. Κάτι έχουν πετάξει εκεί μέσα. Χατούλη, δεν θα το έλεγα ιδιαίτερα, γιατί θα βαριέμαι. Θέλω να έχει interaction, δεν θέλω να έχω αυτό το πρέπει να βρω αυτό, πρέπει να βρω εκείνο. Θέλω να παίζω ξύλο, θεωρητικά. Αλλά αυτό με έχει κρατήσει αρκετά, γιατί έχει ωραίο story και μας αλλάζει όλη την ώρα. Δεν μας έχει αφήσει να υποθέσουμε κάτι σίγουρο. Μας παίζει μπαλίτσα όλη την ώρα. Πρέπει να χτυπήσω όλες τις πόρτες τώρα! Θα μας τρελάνεις, παιχνίδι! Αυτό ας πούμε. Δεν το μπορώ. 1, 2, 3 πόρτες. Την τέταρτη να το βρούμε. Λοιπόν. Εδώ, όχι, δεν είναι εδώ. Είναι σε αυτό εκεί πίσω, λέω εγώ. Σε ένα από τα πίσω, αυτό δεν είναι. Ακούω στοιχήματα. Έτσι δεν θα ανοίξουν για κανένα λόγο, Ιβάν. 100% σίγουρα. Οχ, εδώ βλέπω... Τι έχουμε εδώ? Κάτι δεν μας αφήνει να το ανεβάσουμε. Αμάν. Πάμε λίγο εκεί πάνω. Fairfax Haskell, though it bring demons down in great wrath upon my soul, do pray for those tongues and hearts fixed fair on the fires of hell, that from the friends find fortitude in our success. Exiled from our homes by the devil's machinations, we congregate before the Lord in this new meeting house. We gather, we worship, we overcome, and we shall be well protected by the holy ward my son now makes under my instruction. For I have spent hours countless in your service, poring through books and papers, devouring the oeuvre of my peers, that our meeting house be safe. Fairfax Haskell, for whom the word pompous was invented. Half built? Yes. Open to the four winds? Yes. But already it is resplendent with our faith, a shining reminder of our renewed belief in better days.
McCraith, Mr. McCraith. I thought you... You thought what? What happy portent, what most excellent news. What blessings. Κάτι μου βρωμάει αυτό, σας το είπα από το πρώτο επεισόδιο σας το έχω πει αυτό. Oh fate, I say, dead sir, I thought you dead. Maybe I am. Do not make light of such matters, my friend, for the devil's wrath is wide awake, and his claw scratches at our door, metaphorically speaking. I'm alive. I promise. My friends, I shall deliver this sermon another time. The battle with the devil's legions is ongoing, and Mr. McCraith and I have much to discuss. Για τις δουλειές σας με ευγενικό τρόπο το είπα. Κανονικά το είπα αλλιώς. Thank you, Lammy. Behold this miracle of ours, Mr. McCraith. Exiled we, yet in our darkest hour we find the moral vigor to build this humble monument to resilience. But you and I must speak of darker matters. For we, erudite men of higher learning, know that evil yet walks. There is much work to be done. Indeed there is. Yes, yes. Forgive the inelegance of my welcome. You are alone. Do I surmise that Miss Duarte is no more? Δεν θα μιλήσω γι' αυτό. I'd rather not talk about it. Blessed is the man in whose spirit there is no guile. When I kept silence, my bones waxed old through my roaring all the day long. I'm so sorry for your loss. Grief is a journey, long and painful, but you do not walk the road alone, I promise you. Oh, I know. I know. In time, God healed my wounds. May you too find peace. Now, I regret that even at this most burdensome time for you, I must move with haste to business and beg once more for your help. Ισχύει. What's going on? How may I help? What's going on? It must be serious if you're asking for my help. Since your defeat at the meeting house, the devil, heartened and emboldened, goes from strength to strength. He insinuates himself among my people, reveling in the suffering of the disease he unleashes upon us. It pits one against the other. Suspicion tears this community apart once again. All this to weaken my people and lead them away from the light of God. In times of disease, you need doctors, and I'm no doctor. We'll not treat the symptoms, we'll tear out the root. An agent of the devil walks among us. A witch! You must find her, or him, as it may be. You and I share great expertise, but I'm a man of position, while you, sir, Καλό βράδυ, Πιλάρα. Εγώ σας ευχαριστώ, Βεκτούρα μου. Εγώ σας ευχαριστώ και για τα καλά σου λόγια και την υποστήριξη. Καλή σαρακοστή να έχεις. Learn which of them secretly serves the demon, that we may expunge this evil malady from our body politic. What makes you think there's a witch at work here? Aye, sir, I'm a man of God and intellect. I can read the signs. When a so-called mystery disease afflicts half of my people overnight, there can be only one culprit. 'Tis the devil's doing, sir. Probably through one of his servants. For you see, I understood immediately that the water in the well had been tainted. There are no strangers here. You could self-accept it. No one has fled. The guilty woman, or man, I suppose,
remains within the village. Δεν πιστεύω ότι είναι εδώ. As evil walks, the evil are emboldened, but this witch shall see her downfall, or his, of course, as did the last one, as will the next. Some years ago, you may have heard tell of this. I made my name on the execution of a terrible witch. It pains me that I must do it once more. Ισχύει, δεν είμαι witch hunter εγώ όμως. I am no witch hunter. Επειδή μου τη σπάσα, θα την παίξω και έτσι. For a fee, yes, I know. But you can't deny evil practitioners exist. Μπορεί να μην κάνει A few κάτι. years ago, I had to cleanse this community from such a threat. Do you mean Deborah? You know a little already, I gather. Yes, Deborah, the crooked school teacher. When Deborah showed her true nature, I was proud to pass judgment upon her. She earned her punishment. Her mask was a good one, as if butter would not melt upon her tongue. But you cannot fool a man of faith and intellect. No, sir, you cannot. You'll not mind me saying it, but for a Puritan paradise, you seem to get more than your fair share of witches. God has not forsaken us, but someone here does the devil's work. Find me a witch, Mr. McCraith. Return this place to the Lord. I'm a working man, Governor, but the Lord does seem happy to pay, so I'll do what I can. Για να καταλάβετε, στην τότε εποχή, οτιδήποτε έβλεπαν παράλογο για αυτούς, το θεωρούσαν μαγεία και ότι κάτι γινόταν και... Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι η Ντέμπορα δεν έκανε τίποτα από όλα αυτά. Απλά, για κάποιο λόγο αυτός δεν την πήγαινε ή οποιοδήποτε άλλος στην κοινότητα. Οπότε μπορεί να είδε κάτι και μπορεί να μην είδε και τίποτα. Απλά να το βγάλει από το μυαλό του και να ήταν άντρας, γιατί τότε είχαν... Οι άντρες εδώ, οι γυναίκες εδώ δεν ακουγόταν ποτέ, οπότε όταν μιλούσε ο άντρας ο λόγος μετρούσε. Οπότε μπορεί κάποιος να πήγε να μην γούσταρε τη Ντέμπορα. Είπε αυτή είναι μάγισσα. Και απλά αυτός με μια κουβέντα να την τζίπησε και να την έκαψε στη φωτιά. Οπότε όλο αυτό το πράγμα μπορεί να μην έχει καμία σχέση με μαγεία και όλα αυτά. Ενώ η κατάρα σίγουρα για κάποιο λόγο ήρθε και μάλλον από ό,τι είδαμε στην αρχή έρχεται για τη ζήλια, για το... όταν έχει κάποιος θυμό, φθόνο κτλ. Και ίσως να την έχει καλέσει αυτό στην κατάρα. Άθελά του βέβαια, ίσως και θελημένα όμως. Πάμε να ρωτήσουμε αυτό. Ναι, και εμένα μαράκι. Γι' αυτό σου λέω ότι είναι τελείως διαφορετικό από ό,τι φαίνεται. I call them sanctifiers, a name more palatable to my flock. This requires a great deal of occult knowledge. Where did you learn your craft? Πού? Etienne Roulet, Πως αυτό είναι one of the μαγεία. greatest demonologists of our time, is a good friend of mine. I improved upon his work. Φυσικά. Why did you not use them in New Eden when the curse began? It was more complicated to convince the whole congregation of the necessity to use magic. Here, people have more trust in my unmovable probity. This illness, tell me of it. Upon my arrival here in the Harrows, I immediately set about protecting the place with consecrated tokens. Safeguarded from the curse, we all felt safer for a time. Then some devil poisoned the well, our only source of water. Someone on the inside, mind. Spoiled water proves nothing. A wise point and well made, Banisher, if not for the fact that we have been, for months on end, under the obvious influence of a terrible curse. One way or another, the devil has found an agent among us, and who knows what nefarious ill-doing old Black Spy plans next. A man in your position must know what goes on in his own community. Why, of course, I know all that there is to know. Oh, near enough. Ask your questions, sir. Ask away.
Your son, how would you describe him? Lamentation? How would I describe him? Well, he's curious, inquisitive, I mean, as opposed to peculiar. Although he has his moments there, too. I tried to teach him demonology, to make him the third generation of witch hunters. But he revealed no disposition. Occult knowledge could only obfuscate his good nature. At heart, he is a naive boy who reads a lot and doesn't say much. How did you, a man of position and faith, become a demonologist? Ah, yes. If you'll indulge me for a moment, I shall explain in the briefest manner possible. Though blessed with intellect and no little faith, I also had privilege. I had the means for an education, time and place with which to study. For a time, my father was a pupil of Henry Boggart, the great demonologist. He had the books, I had the aptitude. When he passed, I donned his mantle. My father taught me about duty. I have gifts, faith, intellect, position. I must protect them. I must use them to protect my people. This is my duty. This is my burden. How goes the colony? Sir, the body politic bears a heavy weight. Not content with weakening their flesh, the devil's evil attacks the people's hearts and minds. Until you expose the culprit, the harmony of this divinely beautiful commonwealth shall remain marred by suspicion and mistrust. Long story shortened, people are not getting along. I'll take my leave of you, Governor. Of course. Outside, you must take the stairs. While you're with us, the first house on the left shall be your home. Και όπως βλέπετε, πήγε στο πορτρέτο. Για να βγω από λάθος πόρτα. Πήγε στο πορτρέτο, οπότε μπορεί και να έχουμε την ευκαιρία. If there even is a witch, Deborah was innocent. It is our honor you're here, sir. You're the governor's son, right? Yes, sir. Lamentation Haskell. Friends call me Lammy. Or they would if I had any. Please, call me Lammy. I have so many questions, sir. So many questions. But I suspect this is not the time. No, not the time. But perhaps you may help me anyway. Me? Why, if I can help, I'd be honored. Your father believes there is a Harrow's witch. Have you noticed anyone acting strange? I'd answer, sir, I surely would, only things being as they are, everyone is acting strange. The curse brought illness, illness brought division, division has led to strife. We could do with some healing, sir, we could. We need you to bring us peace. Those ghost wards are quite unique. They are, aren't they? Conceived by Etienne Roulet, but made by my father. Do you use them as well in your line of work? Not really. I mostly talk to ghosts. I don't repel them. Of course. Still, each tool has its purpose, and these troubled times we need all the tools we can get. Magic is glorious when wielded by the righteous. You seem to know a lot about it. Oh, if only, sir, if only. I'm still learning. Many of the subtleties and nuances escape me yet. Γιατί τέτοια πάει. Λαμόγιο. Οκ, παιχτούρα μου. Σε ευχαριστώ. Goodbye. Good day to you, Lammy. Good day to you, sir.
Ghost Ward. I think you can safely knock it over. Talk to the shelters. Αυτό ας πούμε τώρα εδώ με σκοτώνει απίστευτα. Good day to you both. And a good day to you too, sir. And wasn't that quite the entrance you made? You'll be the talk of the town. So, what brings you to our wee corner of the world? The governor bade me make the rounds. He suspects evil doing. If it's evil doing you're after, you may turn around and hurry back to New Eden Town. I met your partner there, the woman. It seems like a lifetime ago now. May God hold you and protect you in your grief. Now, if you'd excuse us, my sister's not feeling well and we must hurry home. When I met Elizabeth in New Eden Town, she seemed healthy. Dear Eve, I didn't catch your names. God be with you in your terrible pronunciation. Mary Claire O'Hara. This is my sister, Elizabeth. Noticed anything strange around here of late? Strange? A fine word for the devil's work. I call it evil. Look around you. The harrows are dying. Our flock took sick. Every last animal dead. Ram, lamb, and ewe. Then the people took their turn. Many of our neighbours are with the Lord. At least, that's where we hope they are. If there's witchery afoot, I'll need help finding the culprit. Do you have suspicions you'd care to share? Well, Caleb Watson lately talks to himself. And if you interrupt him, why, he's as rude as a goat. And he was such a well-mannered man, too. Lord forgive me, but I don't like him. The man has stopped washing. He reeks. Caleb Watson, was it? Where can I find him? He's the cobbler. So you'll find him in the cobbler's shop. I'll let you rest, so. Slan live. Goodbye to you. Be sure to fear the Lord and faithfully serve him. Goodbye to you, sir. Give us this day our daily bread. Our bread, not our ale, our bread. Do you want us to starve? I should have the yeast. You know it, Mistress Barrow, you know it full well. If you want yeast, then grow your own. Just stick some in a jar and grow it, and you'll have it forever. Now there is none, and it's my fault. Food is a staple, and drink is a luxury. Give me the yeast. How many different ways do you need to hear it? Of yeast, there is no more. There is yeast, no more. Yeast? No, no more. There's no more shitting yeast. You're lying. You're breaking now, Mr. Cottle, and I am vexed. Go home. Go back to your work. Go to hell for all I care. Just go away. Hello. Good day, sir. Good day, madam. Mistress. Lucy Barrow, the alewife. Red McCraith, the banisher. Alewife, is it? I'd never have guessed from looking at you. And what does an alewife look like, Mr. Banisher? Yeah, πες. She's got you there. Δεν έχεις να πεις κάτι. Can I ask, have you noticed anything strange lately? If you have, be sure to tell me. I'll be sure to tell you if I see anything normal. Strange is the flavour of the hour, the week, the month, and the year. Yet folks still gossip. They're suspicious, aggressive, impatient. Perhaps they hanker for normality. I suppose it figures.
Well, if you hear anything that strikes you as unusual, do let me know. Για κάτσε να Would πάρω you be μερικά. interested in a trade at all? What do you need? Αν το έχει. Φυσικά. Τι χρειάζομαι για το... Inventory, tab. Τι χρειάζομαι για το upgrade εδώ. Nest Shield. Έχει αυτή Nest Shield. Δεν έχει Nest Shield. Οπότε δεν μας κάνεις. Κοπελιά, δεν μας κάνεις. Goodbye. I'll take my leave of you for now. And I of you. Γης καπούτ. Ισχύει. Ας πάμε να μιλήσω σε αυτόν εδώ που τον είδα να... Red McCraith, sir. The Banisher, at your service. May I ask your name? Bachelor. Hugh Bachelor. I was the school teacher here in New Eden, in the times before. I do not need the services of a heretic today, and nor do the people of New Eden. He seems pleasant. Seen anything strange of late? Do you speak of the disease eating at the fabric of our fair community? We've sealed the well, closed homes and houses, and said our prayers. It has not worked. Apart from that, have you noticed anyone behaving strangely? I have to ask. I have seen the alewife, Mistress Barrow, lurking by the well, hands in her pockets clutching at her herbals. And as I think of it, before his house burned down with his wife and brother in it, Caleb Watson and the alewife had a sharp exchange of words. 'Twere as if she'd cursed him. If there is a Harrow's witch, I'd start looking there. If I wanted a word with her, where would I find her? She tends to the alehouse, brewing God knows what witchery and mischief in her cauldron. I must take my leave of you, sir. God keep you, for I shall not. Caleb Watson. We keep hearing that name. Let's pay him a visit. Λοιπόν, Ale House. Looks like we found the cobbler's shop. Smells even worse here. Holy shite. It's justice. Start anew. Shite on these people. They can't hurt us. But how could you make him kiss it again? Έχουμε ξεφύγει εδώ, Έχουμε πάει σε άλλο επίπεδο. We're closed. Now. Out with you. Leave. Leave. I can tell from your sunny demeanour that you won't mind me asking you a couple of questions. I'm Red McCraith. I'm a banisher. I'm searching the area for evidence of witchcraft. Ναι. And you, I can tell, are itching to help me. Show your shiting shapes, goose peddler. No witches here. Only myself, Caleb Watson. The governor bade me make the rounds. Is anyone acting strange? Why would he ask you that? Everyone keeps secrets, and I have a talent for uncovering them. I ain't got no secrets. I ain't done no wrong. Search me house if you don't believe me. See for yourself. And when you're done, if you're any kind of man, you'll come back here, doff your cap, apologise, then shite off and never come back. Τι λες, If you're looking σκληρός. for someone acting strangely, I think you found your man. I'll be leaving you alone for now. A man content with his own company is never alone. You hear that? Good one, right? Fear not. You'll bugger off soon. They both will. And the hunting of Caleb Watson.
Α, πρέπει να κάνω investigate. Fascinating. Does each citizen have their own? What do you think? 2 of them are missing. Alexander and Ruth Watson. Okay. Family? Με τέτοιο σκοπό. Fear not. Διαβάσουμε. Ούτε αυτό. Bugger off soon. Οπα. Μετέχουμε εδώ. Τόρκι. Ωχ, κάτι θα βρούμε εδώ. Buried with dignity before Caleb and his friends and neighbors. Okay. Ruth and Alexander Watson, the cobbler's wife and brother. Caleb. He's surely haunted, but where's the ghost? Hugh Batchelor said Lucy Barrow cursed the house and it burned down. The house burned down, and I suspect the rest is nonsense. Opa? What's this? It's not metal, not wood. Bone. It's bone. Lovely. Τέλος, λέει το session το Enshrouded. Αύριο σχολείο πάλι. Πώς ήταν σήμερα? It's wrong. It's wrong, I tell you. Κωνσταντίνε, τι φτιάξατε? Δεν πιστεύει ο Αλεξάνδερ. Πιστεύει ότι έχει μολυνθεί η ψυχή του και ότι ο Θεός τον έχει reject. Είναι το... Φτάσαμε στο 23ο level. Έχει απορρίψει. Ruth married Caleb, but his brother died trying to save her. A surprisingly noble act for a drunk. I think we need to talk to Caleb Watson. Ρίχα από τα μαλλιά της. Ηρέμησε. Feels terrible, doesn't it? You done enough sniffing? Hmm? Tired of the smell of your own ass? You said you had no secrets. That was a lie, am I right? Everyone has secrets. I can smell your secrets from here, mate. A pox on you. And a pox on your questions, too. You'll not take him head on. You must take your time. Outflank him. There's burned debris out back. I found bone in it. Where does it come from? You must have little business if you spend your time sifting through my rubbish. It came from the house. Probably. I read your letter to Ruth. It's clear you loved her. Will you tell the truth about Alexander's infidelity? My name is Caleb Watson. And before God and all present, I swear that the letter I wrote to Ruth was a load of shite. Lusting for his beloved Ruth, I set out to ruin Alexander's name. 'Cause I'm a greedy little prick. You're frank. You don't sound like you regret it, though. No. The past's the past. Dead and buried. My brother is but a lingering memory.
was terrible, what happened to your wife and brother. Might have helped if you'd mentioned it. You must be grieving. Do you mind if I ask where they're buried? Shite on me shite bag brother, and shite on you too. They're both deep in the dirt up at God's Acre, and I'll speak no more of λέει it. ότι ο αδερφός του με τη γυναίκα του ήταν ερωτευμένοι. Shite off with your God's Acre, and good riddance to both. God's Acre concerns you not. You need to tell me what happened here. Stop hiding. Nothing happened. Buried all. Quiet you. And you can shite off, taking your nothing happened with you. Whatever happened, it happened at God's Acre. Find God's Acre. Thoughts on Caleb? You first, young man. Τα έχει χάσει. Handed and possessed. Talking to Caleb felt like talking to a group. I'm thinking possession. Possession is plausible, but the clues are confusing. We jump to no conclusions. Instead, we gather proof. Αυτό που περνάμε από τόσο στενά σημεία δεν φοβάται ο τύπος. God's Acre? God's Acre. Too heavy to lower from your side. Οπότε... τι πρέπει να κάνουμε εδώ. Πέσουν τα βαρέλια. Για να γίνει αυτό όμως θα κάνουμε κάτι. Ω, είσαι εδώ πάνω κούκλα. Ίσως να μου δείξεις κάτι. Βλέπετε κάτι που δεν βλέπω. Βλέπετε. Ωραία. Γεια! Σήμερα έφαγα γαλαμαράκι τηγανιτό και με το πίλαφο. And whatever got Caleb acting so strange. Think I'm under threat. I have another in sight.
That corpse is gonna shoot. Okay. Come εδώ. Someone's been doing some undertaking. In New Eden, there's much to be done. Οπ. Κάτι έχουμε εδώ. Grey robbers. Yes, but what exactly were they stealing? Ruth Watson. There's another grave beneath it. Τι έγινε εδώ? Πού είσαι? Hugging all the fun. Τα πάμε. If undertakers did this, they should find other work. I doubt there's a job on Earth that suits whatever did this. Καλό βράδυ, μαράκι. Ευχαριστώ για την παρέα. Εδώ θα είναι το live, θα μείνει σε βίντεο, οπότε... Did Caleb take their bodies? Someone did. Παίζει. Για να βρει και τα κόκαλα εκεί, παίζει να τα πήρε αυτός. Όχι, εδώ πρέπει να πάμε. Όμως... κάτι έχει ακόμα που πρέπει να βρούμε. Εδώ γίνεται τελετή. To distract wayward specters. To keep them away from the Watson plot, I think. Rudimentary. Someone's had a little training. Perhaps the decoys may show us the way. Follow the path. Don't get too close. I'll try. This way. More of them. Oh. That's what I was talking about when I said don't get too close. Εντάξει, να μην κατάλαβα. Κάνεις έτσι. Άλλο εκεί. Try this on for size. Με κι άλλα. Εδώ κανένα. Όχι, πρέπει να έχει από εδώ. Theoretically. Άτο. Έλα. Ready and waiting. I can help. Πάμε. Και εδώ πάνω βλέπω ένα.
dodge αυτό. Αυτό το έκανες όμως. Αυτό όμως το κάνεις dodge. Δεν το κάνεις αυτό. Λοιπόν, από εδώ έχουμε πάει. Λες να έχει εδώ από κάτω άλλο. Οπ, κάτι βλέπω εκεί. Όχι, από πάνω είναι. Μόνο από πάνω τα έχει. Τάρκοφ, πότε θα ξαναδούμε. Τάρκοφ, σύντομα, μόλις τελειώσω αυτό θα ξαναρχίσουν. Γιατί είπα να το κάνουμε έτσι να το τελειώσουμε, να μην παίζουμε, να το αφήνουμε. Μιας και είναι τώρα στο ζεστό και θέλουμε να δούμε το story, να το παίξουμε σε ρί και μετά να παίξω όλα τα υπόλοιπα. Αλλά Τάρκοφ τώρα μόλις τελειώσουμε αυτό θα μπορούμε να ξαναπαίξουμε, εννοείται. Κι άλλο είναι εδώ. Demonology. I should have known. Έχει τίποτα εδώ. Το ίδιο πράγμα να κάνουμε. Έχει ένα πεντούκι. Έτσι, ακριβώς. Oh, this fella again. He's persistent. I'll grant him that. Wait. Great! Oh, I don't like this. Away with you! Oh, dodges! Κάτσε να οπλίσω λίγο, περίμενε. Going to attack. Ηρέμησε. Ηρέμησε λίγο, περίμενε να οπλίσω. Think you could take on a ghost? Crows incoming. Pulling a fly one. Dodges. Για να δω αυτό κάνει μια. Κάνει μια. Όπα. Απλήσω, μισό. Για τη μέση λίγο. Κόλλησα! Α, πέφτεις με αυτό λέει. Ελάτε. Σα! Dodges. Get the hell out of there! Oh, I hate those things. Wasn't your first, won't be your last. Aye, thank you. Έχουμε εδώ. Shrines now, with bones. It's like Lady Blackwood's boudoir around here. How about a chant to reveal the past? Ναι. Oh, there, fella. Χρειάζεται να κάνουμε τέτοιο. You're nasty, aren't you? Nasty, yes, but also shoddy. It's very Κάποιος poor σημαίνει θα work. δείξει μετά. Λοιπόν, πρέπει να... Όχι, δεν έχουμε... όχι. Are you sure we didn't miss anything? With a bit of luck, we'll find what we need. Τι είναι αυτό που μας λείπει? Και έχει κάνει εδώ κοντά, έχει κανένα τέτοιο.
Πρέπει να πάμε να πάρουμε τέτοιο γιατί δεν έχουμε. Να κάνουμε το ritual. Μαρινάκι, από εδώ που είμαστε πόσο θέλουμε ακόμα? Ωραία, ρίξαμε και τη γέφυρα, οπότε δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε τον κύκλο. Απλά πάμε τώρα να πάρουμε. Θα δούμε αν έχει αυτό. Δεν ξέρω πώς απομένει τώρα, το Μαρινάκι θα θέλω να ρωτήσω, να μας πει. Καλό βράδυ, Χατούλη, δεν πειράζει, μην μου αγχώνεσαι για τέτοια πράγματα. Την επόμενη φορά. Καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή να έχεις και θα τα πούμε πότε είναι. Πάλι Σαββάτο Κυριακή θα ξανακάνουμε. Εκτός τώρα αν κάνουμε μεσοβδόματα κάτι τυχαίο. Θα δούμε. Θα δούμε μήπως. Εδώ. Έχεις. The famed and famous. Have we met? I was. Thank you very much. Now then. Έλα. Δείξε μου τι έχεις. May I see your wares? I'm a shopkeeper, aren't I? Yes, you may see my wares. Δεν μπορώ να πάρω όμως τέτοια τώρα γιατί θέλω κάτι συγκεκριμένο. Αυτή από ό,τι φαίνεται δεν τα έχει. Till we meet again. Δεν θέλω να σου μιλήσω. Άλλο shop. Για πάμε να δούμε εδώ πάνω αν έχει κάτι. Mr. Sparrow, can I speak with you? All right. Would you be interested in a trade at all? Έλα, φίλε. What do you need? Το Ναζούκο που είναι σαν σκυλί. Το Ναζούκο το έχω κάνει νομίζω ρε φίλε. Κοίτα να δεις τώρα που δεν έχω ritual, δεν μπορώ να πάω. Αυτό πρέπει να είναι τέτοιο. Εντάξει, έγινε κομπλέ. Πρέπει να είναι side quest. Οκ, έγινε. Κάνουμε τώρα εδώ ρε φίλε. Δεν έχεις εσύ. Ωραία. I'll take my leave up. Τι κάνουμε τόση ώρα, κάνουμε side quest. Και πού είναι το quest, το κανονικό, το main?
Back to rest να δω λίγο εδώ πέρα τι γίνεται. Στο Void μέσα πρέπει να ήταν αυτό. Αλλά νομίζω το έκανα. Νομίζω πολέμησα. Ωραία, και μετά πώς βρίσκεις ρε φίλε το main σου? Δηλαδή θέλω να πάω εδώ, θέλω να πάω στο main μου τέτοιο. Ωραία, αυτό είναι το main story. Ό,τι είναι χρυσό. Πού είναι το... And the hand of Caleb Watson. Όχι, Witchfinders. Με γύρισε πίσω και μετά εγώ ξαναγύρισα εδώ γιατί νόμιζα ότι εδώ έπρεπε να πάω. Οπότε πρέπει μάλλον να πάω εκεί που ήμουν. Δηλαδή, που ήμουν. Έκανα αυτό εδώ μες στο Void και με γύρισε... Πού με γύρισε? Εδώ με γύρισε. Όχι, δεν με γύρισε εδώ. Ούτε εδώ. Εδώ με γύρισε. Εδώ πρέπει να πάω. Οπότε πάμε λίγο στη φωτιά. Πάμε λίγο στη φωτιά. Πες μου ότι μπορώ να την ανοίξω. I'm at your side again.
Για περίμενε ρε μανάκι, νομίζω εδώ πρέπει να γυρίσω. Που βγαίνουμε έξω. Σε αυτή την καλύβα πρέπει να με γυρίσει. Και πού το κοριτσάκι που πρέπει να μιλήσω. Όταν έκανα το Void, έπρεπε να με γύρισε εδώ μετά. Εδώ είναι καλή που πρέπει να γυρίσω. Μάλλον όχι. Είναι το αρχικό. Εδώ η καλύβα αυτή είναι η αρχική, είναι... Όχι, δεν Dark Woods. Εδώ είναι. Για μισό ρε παιχτούρες λίγο. Με αυτήν δεν έχουμε μιλήσει.
Ναι, αυτό που λες τώρα, Μαρινάκη, από ό,τι βλέπω στο βίντεο, δεν ισχύει. Πρέπει να κάνω αυτή την αποστολή που κάνω. Από ό,τι βλέπω εδώ πρέπει να την κάνω αυτή την αποστολή. Αυτή που είμαι τώρα εδώ, δηλαδή αυτή εδώ που κάνω τώρα. Μισό. Εδώ κάτω. End the hunting. Αυτό πρέπει να το κάνω το Witch. Όπως βλέπεις είναι και χρυσό, οπότε είναι main story. Ό,τι είναι έτσι είναι main story. Το θέμα είναι ότι δεν μου δείχνει που πρέπει να πάω τώρα. Πώς πρέπει να ξαναμιλήσω στον... Έλα, ξεκόλλα. Και λοιπόν, αυτό πρέπει να το κάνω. Το θέμα όμως είναι ότι όταν πάω εκεί πέρα δεν έχω το απαραίτητο χαρτί για να κάνω το ritual. It's wrong. It's wrong, I tell you. Fear not. You'll bugger off soon. They both will. Πες να πρέπει να το πάρω από εδώ. Γι' αυτό τα διαβάζω τώρα. Καλησπέρα, Σπύρο. It's wrong. It's wrong, I tell you. Βλέπεις, πρέπει να βρω αυτό, require resources. Το parchment, αυτό το parchment πρέπει να βρω. Το parchment όμως, πού το βρίσκω? Για να το δω. Όχι, Ιβάν, δεν είναι αυτό. Πρέπει να βρω αυτό εδώ το χαρτί. Το parchment. Για να κάνω το ritual. Το parchment όμως, παρόλα αυτά... Examine the shrine. Λες να είναι εκεί δίπλα. Για πάμε να δούμε, ρε παιχτούρες.
Καλησπέρα, Ελλάς Farm. Βλέπετε, δεν μπορώ να κάνω τίποτα γιατί δεν έχω αυτό εδώ. Something's nearby. Where is it? What is this? It looks like a butchered version of the ritual of Lesser Palingenesis. The ritual of... that ritual? The one that brings someone back? That ritual? Yes, that ritual. Καλησπέρα, προγόμιτσα, αγόρι μου. Και ποιο είναι αυτό που πρέπει τώρα να κάνω όμως, γιατί θα το χάσω το... Perform ritual. Arc... Α, φορέκος. Αυτό είναι. Ωραία. Ωραία. Κάτι κάνουμε. A drop may hide the rain. As flesh unto verb, as verb unto heart, as heart unto flesh. Death's knot is unsevered, and I shall cut it. Έγινε προγωμίτσα μου. Καλά έκανες. Down, boy. Yes. Come to me, Ruth. Come to me, my love. Come back to me. Caleb Watson invoked a ghost without a body for it to inhabit, so it took his. Caleb is no longer Caleb. Still in here. Good. Is he still in there too? He used pieces of his wife and also of his brother. Ruth, Alexander, Caleb, could be any combination of them in there. Let's go find out which. Θα δούμε τώρα Necroman, γιατί εγώ έτσι όπως το είδα το βίντεο που μου στείλες είχε τη Witchfinder. Αυτό το που για να κάνεις το Witchfinder πρέπει να τελειώσεις το Hellbound to Heart. Καταλάβετε, για να συνεχίσεις το Witchfinder. Γιατί αλλιώς δεν μου δείχνει που να πάω. Μου λέει ότι πρέπει να τελειώσω το hunting του Caleb. Καλησπέρα, Βίκους. Θα δούμε τώρα. Νομίζω ότι είναι connection. Έλα, δεν... Away with you!
stand there. Move! Piss off! Λέω να το τελειώσω να πάει όσο πάει, Βασίλη, γιατί δεν υπάρχει λόγος μετά να το ανοίξω. Για 20 λεπτά, ξέρω εγώ. Your work will be good. Cold feet? No. Not now, not ever. The ritual shall work, and all shall be well. Ισχύει, Ιβάν. Νομίζω, Νέκρομαν, ότι είναι side quest που πρέπει να γίνει για να συνεχίσει το main quest. Νομίζω. Γιατί στο βίντεο που μου στείλες, δεν θυμάμαι τώρα λεπτά, το είδα το Witchfinders και μετά είδα που κάνει το ritual που έκανα τώρα. Πού είσαι, Κέλεπ? Έχω να σου πω δύο λογάκια. All is well. Nothing but shite off. Ηρέμησε. We've been to God's Acre. Quite a tale it told us. You're not Caleb, are you? Or at least not entirely. Ah, can't fog you. Alexander Watson. Long tale short, Caleb tried to bring his dead wife back. And I live here now. So many questions. Where to even start? He was trying to bring his wife back. How did you end up in the mix? Caleb made a fine cobbler, a poor brother, a worse husband, and a truly terrible witch. The ritual went to shite. Αυτό, ναι, Ιβάν. Of course it did. Do both of you share Caleb's body? Share? No. This house of flesh is mine. But because I am a generous man, I allow my brother to live in the cellar. We were twins. I was the rotten half, they said. But who's the rotten half now? There's something else you should know. If you don't know it already. I'm not alone. I completed the ritual. My darling Ruth is in here too. You used the ritual to bring Ruth's spirit into Caleb's body. Why? Love moves a soul to strange endeavors. We deserve a better life. I set myself to claim it. Νομίζω ότι το κάνουν έτσι για να μην τελειώνει γρήγορα, να μην το παίρνεις. I understand your anger, more so your desire. But what of Ruth's? Did you consider what she wanted? Caleb stole a life from me, but he also stole Ruth's voice. She shrank beneath him. Of course she wanted a second chance at life. I'd like to hear this from Ruth. May I please speak with her? No! We've carved ourselves out a little happiness at last. I'll not have you break it. Please, leave us alone. Give us this. We need to speak to her, one way or another. If he won't tell us anything, perhaps the house Ruth died in will. I'll be leaving you alone for now. Alone? Not really. Hush now. All is well. Nothing bad will ever. Ruth and Alexander are having an affair in her husband's body. I can't find an angle where that isn't just plain wrong. Something feels wrong. Something about Ruth. If we find the ghost tie, we can talk to her.
The house that burned down. The roof fell in with them inside. There's a lot of debris. Red, I can't manifest anymore. Το παιχνίδι με τρολάρει. Κοιτάξτε τώρα εδώ πάνω μου δείχνει που είναι η αποστολή. Πάω προς τα πίσω ενώ μου τη δείχνει ότι... Με τρολάρει. Μακρύνουμε τώρα. Find the way into the house. Wards, you're on your own. Take care. The place is warded. Something has me. Wards. The ghost wards feel far away from here. Just one keeps me from manifesting. Okay. Fancy knocking it down? Take care. The place is warded. I can manifest now. I love doing that. Νομίζω ότι στον πάνω όροφο πρέπει να πάω. Πάω από εδώ. Αυτό μπαίνω από εδώ για να πάρω το σεντούκι. Κάτι άλλο, όχι. Μετά έρχομαι εδώ. Έλα. Εκνευρίζεις. Εκνευρίζεις αφάνταστα τώρα.
I must be nearby. Οπ. Η καρδούλα της. Of course. Ruth's heart binds... Μιλάς. This work shows real sensitivity. Caleb? Maybe. Not Alexander. I suspect we've just learned a little about Ruth. You! What do you have there? Stop right there, you rank rump! Whatever you found, it ain't yours! You buried Ruth's heart in the ashes of the house that killed her. I find that odd. You, a ghost, went digging in the ashes of a dead woman's house. You're ill-positioned to call me odd. Don't think I haven't felt your presence before. Stow your tongue while I speak with Ruth. Ruth, can you hear me? Can you speak? Pock off and die! I'm in charge here. No. Hush ye, Alexander. I'll speak. I'm Ruth. I hear you. I'm Antea Duarte. We're here to help. I'm glad. Please, end this nightmare. Help me. Go to hell in a bag of shite. We're fine, and you have not the right, you hear? You've not the right. Πρέπει να κάνω όμως εδώ. Give it back! Make Ruth watch him manifest. Για να δούμε. Καλό βράδυ, Βασιλή. Present yourself. I compel it. Καλό βράδυ. Όχι, λογικά μετά από αυτό συνεχίζουμε. No more does he silence me. We may speak. Help me, please. Who taught Caleb the resurrection ritual? To say it was taught would mean he'd learned it. He read it off a page. As a sorcerer, Caleb makes a fine cobbler. The thing about Caleb, he was a good listener. As he worked, clients would bend his ear. The Haskell boy, for one. As Caleb pinned the governor's shoes, young Lammy would talk magic. Nonsense, really. But Caleb was listening. Wait. Lammy Haskell gave Caleb the resurrection ritual? After Lammy mentioned the ritual, Caleb became obsessed with it. He begged. Lammy, in his misplaced generosity, gave it. Caleb Θεωρητικά, Last Farm τώρα είναι παραμισάωρο, πιστεύω. Θα δείξει. Caleb's letter changed your life. Έτσι πιστεύω. How did it feel at the time? It tore me in two. I loved Alexander. But I deserved to marry a man who would be true. Caleb seemed decent. I believed he loved me. I thought I married the better brother. But I'd married a liar. A liar and a devil. And yet, not even he deserves this. No one deserves this. When did you learn that Caleb had lied to you about his brother's infidelity? Who goes worse shod than the shoemaker's wife? Το περίμενα, Ivan. There was no one moment. One day I knew what he'd done, and knew I'd known it for the longest time. Alexander had his flaws, but he loved the whole of me. Now I'm sewn into a festering sack with the quivering remnants of my husband and the angry ghost of his dead brother. Please, let me out.
Ruth, your husband Caleb's botched resurrection ritual brought you back, but allowed his brother Alexander to take you hostage. Once we deal with the Watson brothers, you shall be free to ascend. Do what you must. I'll suffer it if it leaves me free to go. No! We can stay. Please, Ruth, let us stay. Look at you. You're counterfeit, a sham of a thing. Your so-called life is no life at all. Caleb lied and stole your love. But when the time was right, you lied and stole Καλώς his ήρθες, body. Μαρίνο, στην αγέλη We're μας. ending this nonsense now. Λοιπόν. Βάνης Αλεξάνδερ. Ξεκάθαρα. Alexander, yours is no romantic fable. There is no moral to this tale. You're a hostage taker. Nothing more. No, Caleb can go to hell, for he well deserves it. But Ruth and I are in love. Greedy men fight over a woman as if she were a thing. I'm done with that old story. Time to tell a better tale. Ruth is free to go. I shall have my rest now. Thank you. Να πάμε. There is nothing for you. Να πάμε. Are they gone? Am I speaking with the cobbler, Caleb Watson? That you, Caleb? I think... yes, that's me. Or it was me, once. For my bastard brother was my hollow keeper. You're not entirely innocent, though. If you'll permit the unfortunate expression, there was more than one of you in it. My brother deserved damnation, and you gave it to him. I am an imperfect man, but if you're considering the same for me, I'll not go without a fight. I too am an imperfect man. I have mercy and patience in limited supply. Let's not test those limits further, eh? Ας τα αφήσουμε εκεί, φίλτατε. Και μην το συνεχίσουμε. Report the governor. Οπότε ξαναγυρίζουμε στη main αποστολή. Alexander loved Ruth like a man loves his hat. Και ήταν αυτό που λέγαμε. Οπότε τώρα θα δούμε το υπόλοιπο. Ruth deserved better in life and in death. That was something. Don't take it to heart. Their choices are not your business. Necromancer. Thank you. Our choices are my business. And their consequences too. Our love story shall have a better ending. I shall be... Someone inside's hard at work. Wait. Spectral stains. Haunted house. Αυτό είναι side quest που δεν θα το κάνουμε. Πάμε για το Governor. Governor. May I help you, Mr. McCraith? I have to admit, this is an unusual case. Yes, but have you solved it? I believe so. But the culprit was not responsible for the plague. At least not directly. Have you found the witch or have you not? Someone here has been dabbling in some dark magic. Gitsis. I have the name. So? Πάμε για εκεί, Πέτρο. Ελένη! Πού είσαι? Πες μου ότι έπαιξες Rainbow. Don't you want to hear the name? I do not need to. The principle is what matters. Not exactly. The name is Lamentation Haskell. No, it can't be.
My son is studious, curious, too curious at times, perhaps, but he does not have a bad bone in his heart. He showed Caleb Watson a ritual. The cobbler used it and became possessed. Even if true, it would only mean my son was exposed to corruption. It happened before. Bring me proof, Banisher. Find the real source of evil. Since when has the governor required proof? I'll get it. Mark me. I must find your son, Governor. Sooner rather than later. His interests take him hither and thither. If he isn't here, he must be working on the outskirts. He's been sprucing up one of the abandoned houses there. I ordered them emptied when the sickness hit. Here, take the gate key. Go there. See for yourself. You're wrong about him. You're wrong about my son. Needless to say that I count, of course, on your discretion. Yeah, he was quick to condemn till it was his own son on the block. Who's he really protecting? We'll bring him the proof he wants. If the boy is guilty, his father may not be able to protect him. Η Ελένη κουβαλάει, πήρε τη θέση μου. What happened here? Something's emanating from under there. No wonder this place is off limits. Don't let it crush you. Έλα γιατί πολύ με καθυστερείτε. Οπ, τι έχουμε. One of these must be Lammy's hideaway. Take care. The place is warded. Warded. Εδώ είναι. Και εδώ για να περάσω πρέπει να το κάνω. GameWard.
out. I'll destroy the house. Πάλι το ίδιο. Γιατί δεν τους πάει, ρε? Ghost wards cannot manifest. Εδώ είναι, αλλά δεν μπορώ να το σπάσω. I can't help you. Ρε φίλε, θες να πρέπει να σπάσω και αυτό? Όχι, δεν νομίζω, γιατί δεν ενώνεται. Πρέπει να σπάσω αυτό. Και τα τρία. Ποια τρία? Ένα. How good we are together? Yeah. It's always good to hear. Wards, think you can fend for yourself? I'm with you once more. Something's nearby. Where is it? Why do I get the feeling that we're sitting ducks? You got this, pal. Can I get to this one? We are in kiss for you. One less to worry about. I have to do this myself. Something's here. Hidden. Για πάμε.
Μου λες να πάω. Πάω. Investigate the abandoned house. Ας το κάνω investigate. Έχω γίνει, η αλήθεια είναι. Limey, you here? There might be a way to open this door from the other side. He was studying botany. Why botany? Oh. The incisions are clean. The precision of an expert. There's magic here, though. Είμαι κοντά, Ιβάν. Με έχει κουράσει πάρα πολύ. Ισχύει, τώρα με έχει κουράσει πάρα πολύ. Το έχουν κάνει λίγο... Δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Aralou. Mean anything to you? Not a thing. He mentioned an old mill. Seemed fascinated by the place. Ωραία, έχω κάτι άλλο να κάνω εδώ πέρα. Nothing incriminating. Yet. Remember what we found at Caleb Watson's? Ισχύει. Maybe we're not looking in the right place. If I had something to hide, I might hide it in an abandoned mill. Find the mill. Πού είσαι ρε Νίκο? Ναι, εντάξει στο Tarkov όμως είναι multiplayer, δεν παίκτη. They never learn, do they? Take on a ghost. Spectre heading to that corpse. Θες, πήγε τα κάνεις εκεί. Reinforcements. This isn't over yet.
Don't just stand there. Move. They're vexed now. Not today. Why a mill? Away from the village. Perfect for his research. Perfect to hide secrets. He's not out here for pleasure, that's for sure. This is Elizabeth O'Hara's grave. We should pay our respects to her sister. Δεν έχω ιδέα, Λευτέρη. Peaceful. Like home on a good day. Oh, it's hilly, mate. He felt like playing with the lambs. Blair preferred to feed them. And I was too busy dreaming. And you? Oh, I cooked them for dinner. The lambs, I mean. Είναι. Okay. Το βέβαιο του game ήταν Σκανδιναβός, θα πρέπει να είχε γίνει ηφαίστειο στις μπύρες όταν έκανε το game. Ισχύει. Το έχουνε τραβήξει παραπάνω από όσο πρέπει. Θεωρώ. Περίπλοκο χωρίς λόγο σε αυτό το σημείο. Μπορεί να κάνω και λάθος. Μπορεί να το βλέπω και εγώ τώρα έτσι. Δεν ξέρω. Δεν έχω παίξει πολλά single player, οπότε δεν μπορώ να έχω καθαρή άποψη σε αυτό. Watch out! Spectre possession. Get back up! Not with that ward nearby. Change targets. Tormented first. Think you could take on a ghost? Watch out! Spectre possession. Ελάσε με! What should we expect up there? A gateway to the mythical Aralu, where the Garadas. Otherwise, terrible tragedy, dark doings, sick secrets, and a wild guess. Όπα, ο Μήλος. Το βρήκαμε. Έλα, ποιος? Ποιος θέλει? Ποιος θέλει να πάει? Reinforcements! Another site. Τι έγινε? Ω! Τι έκανα ρε? Not hard enough.
Piss off! Blasted pest! Dodges. Σε παίζω μπαλίτσα. Να πάμε. Έλα. Είπαμε να το πάμε χαλαρά, να δούμε λίγο παιχνιδάκι. Θέλετε ξύλο, ξύλο θα το έχετε. Καλησπέρα κύριε Φώτη μου, καλησπέρα. Γεια! Τσεντούκια. Άνοιξε μου την πόρτα να μπω. Is he really inside? Wards, you're on your own. Words, δεν έχω κάποιος να το σπάσω. Πού τα words? Βλέπω. Silence and the campfire. Just what Dr. Duarte ordered. Θα την ανάψουμε. Something's nearby. Where is it? Όπα. Πολύ φρέσκο μου μοιάζει αυτό. Wards, I'm going to need a hand here. Θα το σπάσουμε γιατί δεν μπορούμε να σπάσουμε τέτοιο, οπότε... να τα βρούμε. Όπα, να το. I'm with you once more. Oh there. Guess we're not going that way. There should be a way up here. What hides here in the dark? Come out, come out. Πού είσαι? He doesn't speak well of his dad. Did he seek power? Was he hoping to step out of his father's shadow?
If he did, he went the wrong way about it. Is this one familiar to you? Yes. In this book, you'll find the ritual of the Lesser Palingenesis. The haunting of Caleb Watson comes full circle. Looks like Lammy was trying his hand at translating the ritual into common English. This is poor work, as we suspected. No wonder the ritual he spawned for Caleb from those botched words of power went wrong. We need to get to the top floor. Bet we'll find something. Μάλλον εδώ είναι που είδαμε το τέτοιο, να το Void, που είδαμε το σκηνικό με το... Οπα. Είδαμε το σκηνικό με το boss Necroman, το βίντεο. Α, το βάζω αυτό για να ανέβω. Μισό λίγο έρχομαι παιχτούρες. Για πάμε. Να πάω. Once I bruise the heart, destroy the wisps within its root. You need to see this. Farewell, weed. It's just a lift. Why is this mechanism so complex? Νομίζω ότι είμαστε κοντά. Why did he feel like he needed so much protection? No crank. Great. The crank. Good. The lift should work now. Something's missing. Something is missing.
More magic mockery. He wished to disguise his presence, or perhaps to distract from it. All this is more serious than we thought. Yeah, Batman. I'm apprehensive. Not just because we're going underground. We'll be careful. We don't know what Lamy was up to, and the signs are not encouraging. You know, I could get to like it underground. The darkness, the gloom, the cool air. Really? No, not really. Μάλλον τερματίζουμε, είναι. Άτο. Hellspawn. Another sorrow used as a guardian. Άλλο. Pay me good money. Κάτι καλό. Okay. Πάμε. Όλη βασαρία κάτσε. Λίγο σου έρχομαι. Careful. It's been stung. Κόλλησε εδώ. Ηρέμησες. Ηρέμησες. Watch out!
το άλλο, ρε. These poor souls. That was filthy. When all this is over, I might retire. You'd miss it. You know you would. You need to see this. Για πάμε. Dead animals, again. Different symbols and magic. Seems they were used as bait. Καλησπέρα, Θοδωρή. Is this how we got through the Sorrow's vigilance? Όπα, παίρνουμε στο Void, μάγκες. So, here we are. Πήγαμε. I suppose now we step into the void. Suppose we do. Πήγαμε! Πάμε! Dark rituals, void breach, general weirdness. And we can't be far. Beware. Wards. Wards. Πού έχει wards? Demonologists really like pushing the limits of their knowledge without considering other lives. That just makes them human. Red, I can't... It's awfully calm. Why is it awfully calm? Μαρινάκι έρχεται! I'm going to need a hand here. Ο Ναζούκος! Spectres. They haven't noticed us. Stay low. Move it, Red! Call on me. Έχουμε εδώ. Stay low, λέει. Πρέπει να τους καταβροχθείς όλους, ρε. I can't help you. Bastard!
An Ariadne's thread leading through the void. Very useful indeed. Very useful right until it falls apart. Then you're stuffed like force meat in a turkey. Creepy hideout. The governor's spawn likes a bit of drama. This is some dark, sideways magic. It's forbidden. I've read it. Sometimes I worry about you. Ugh. What is this thing? Banisher rule number 4. If it oozes, don't touch it. Another botched experiment? It may be native to the void. Ugh. What is this thing? Banisher rule number 4. If it oozes, don't touch it. Another botched experiment? It may be native to the void. Πού από εδώ πίσω? Όχι. Όχι, όχι. Φεύγουμε. Όπα. This one's different. Looks like it died diseased. Όπα. Άτος. Γεια, δεν μας υπάρχει γραμμή. Όπα, γεια σου, Λάμι. So, you can see me. Aren't you full of surprises, young Master Haskell? You may talk. A Banisher ghost. Amazing. How on God's earth did you find me? Never mind that. Thank the Lord you did. Thought I was going to grow old in here. As hiding places go, the void is quite the choice. Yes, an amazing place. Or plane? World? The Araloo is not easily described, but it makes a fascinating study. Tell me, how did you get past the Guardian beneath the mill? Did you use a decoy? We fought it. Don't change the subject. You fought it? Of course you did. A good thing too. I was starting to think it was wise to me tricks. Oh, but I have so many questions. This isn't a social call, kid. And we're the ones with the questions. Oh. Oh. Of course. Για πάμε. From the looks of this place, you're knee-deep in research. What are you doing here exactly? Searching for the origin of the Harrow's plague, of course. And I have a theory on the subject. Of course you do. Go on then. Now at first I believed the water poisoned, but my father sealed the well, and yet folk remained sick. They looked for witchcraft, a foolish, uneducated suspicion, yes, but with some truth concealed behind it. You see, the Araloo taints New Eden. Its influence leaches into the Harrows. The evidence is everywhere. Can you prove that? Where's your evidence? In New Eden, the threshold between our plane and this is thin. Even I, a novice, may reach the frontier and then go beyond. I also believe it happened before. Some years ago, New Eden was hit by another epidemic. Yes, we learned of it in Fort Jericho. I believe that first epidemic was caused by the porosity of the frontier between New Eden and the Araloo. Although, where theirs was an affliction of burning flesh, ours is a corruption of mind and spirit. And I believe I have found its source. There is a substance, a strange ooze. You may have noticed it. This, I believe, is the true source of the Harrow's poison. It carries a particular stink, on the scent of which I experience first confusion, then a loss of control over my limbs.
based all this on a peculiar smell? Well, not only that, also observation, experience, elimination of other possibilities. As a Banisher, you surely understand that the limits of our perception far exceed the bounds of our normal attention. As a scientist, it's important to look closer, the better to understand what the Araloo was really made of. Unfortunately, I cannot reach the source. The Araloo is a formidable place. Tricky. A maze constantly evolving, changing, reshaping itself. The isthmus, for example. I found an oozing crack in the ground. The terrain then remade itself, and I can get to it no longer. Perhaps we might be able to find a way through and take a look at that source. Would you? That would be splendid. Would you mind taking notes? 140 likes. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. You see ghosts. You stroll the void as if it were your garden. You possess and share forbidden rituals. Who are you really? I'm Lammy Haskell, and I'm a man of many sciences. I am in fact a true pursuer. That raises more questions than it answers. What are the pillars of the universe? Which principles underpin existence? As occultists, do we change the world or scratch upon its surface? Each discipline I embrace peels back a new layer of reality. I'm yet at the beginning and see where I already stand. Amazing, no? You did not find the void breach beneath the mill by accident. You had help. Who taught you? I did my research. Suddenly, you're a man of few words. I'd rather not involve those not present. Discretion, you understand. Your father is convinced a witch poisoned his well. Caleb Watson was cursed by a ritual you gave him. I'd focus if I were you. We must counter the devil with knowledge of his tricks. That, my father always said, is the purest of God's work. Aye, I can imagine your father saying that. When I was 10, he gave me my initiation. Demonology, sir, as he would say. He saw me as his heir. Then, of a sudden, the books were forbidden. So I stole them. The very same books he'd forced upon me as a boy. I understand them where he does not. I did no wrong, apart from a little theft. Βασίλη, έλα να κάτσουμε μέχρι τις 4 σήμερα εδώ. Όχι. The looks of this place. Τι κάνω. Now at third. Πρέπει να πατήσεις. By the Araloo, do you mean the void? Neither name does it justice. This place is beyond words. The Araloo, Mr. McCraith, is made of the very fabric of our primordial myths. Isn't it amazing? By the Neither this place. Μπορώ να προχωρήσω. Τι κάνει τώρα το παιχνίδι, ρε? How can you be sure the void has tainted the region? In New Eden, the threshold between our plane and this is thin. Even I, a novice, may... I believe that first, although there is a it carries... Well, not only that, as a banisher, as a scientist... Το ακούσαμε αυτό, μας το είπε. I found it... Άντε. Goodbye. Let's go take a closer look at that ooze then. And with that sorrow gone, I can leave. Do be careful. My home is your home. If you need anything, help yourself. The Araloo is not your home, Lammy. But thank you. Ευχαριστούμε. Τα πάμε.
Pardon my morbid enthusiasm, Mr. Duarte, but could I ask you a few... Αυτά τα το έκανα γιατί μας τα είχε πει, είχε κολλήσει το παιχνίδι και δεν μας άφηνε να προχωρήσουμε. Τα έχουμε ξαναδεί, τα είδαμε. The governor's unassuming son is our evil Harrow's witch. Yeah. The more powerful the loose cannon, the more dangerous it is. Ισχύει. I can't smell the stench Lammy spoke of, but I feel strange, and I suspect the ooze. Only one way to find out. Oh, God! Αν γίνει καμιά μάχη σε τίποτα τέτοιο. Λέρω στα παπούτσια σου, αγόρι μου. Όχ, δεν μπορούμε να βγάλουμε την τέτοια. Κάπου έχει τέτοιο. I don't think so. Κάπου έχει που πρέπει να σπάσουμε. Beware. Wards. Wards. Πού έχει wards που μπορούμε να το σπάσουμε. Εδώ μπορούμε, εδώ δεν μπορούμε. I'm going to need a hand here. Άτο. I can manifest now. Hello! Θέλετε να αρπάξετε μερικές? Did we miss a few? Next. Εδώ δεν ήρθαμε. Πώς έχει κι άλλο, για να δούμε. Είμαστε σίγουροι. Yeah. It oozes through the breach. Suppurates like a festering wound. How delightful. Φτάσαμε. Let's see what lies on the other side. Πήγαμε. Καλό, καλό, Βασίλη, καλό. Καλό. Where are we now? Underground, looks like. Wonderful. The ooze affects the incarnate too. The ooze affects the incarnate too. Who goes there? Θα παίξουμε ξύλο. Is that a ghost? I don't know. But I don't think we're alone. What might you be then?
What was... Αυτό που μας μίλησε και την πρώτη φορά που είχαμε μπει στο Void. Did you just say shite? You? Δεν μπορώ να το παρέσω. Έλα εδώ. Οπότε... It's bigger than I thought it'd be. Is that a house from the Harrows? We may be below the well. No wonder they all got sick. Αρχή, ανάβουμε τη φωτιά. Μετά ανοίγουμε αυτό να δούμε τι θα μας δώσει. Έχει και ένα εκεί πάνω. Picking up something spectral nearby. Νομίζω έχουμε και τέτοιο. Αυτή είναι η καλύβα με το κοριτσάκι. Νομίζω έχουμε και... Is that? Yes. Something's here. Look up. The ooze, oozed through the very stone. Mr. and Mrs. Gibbs, have you read my paper? I read it, aye. And then I washed my hands and prayed for grace. You claim to prove that there is no curse. Well... A witch would say that, wouldn't she? Wherever people gather to live, disease takes hold, and I believe... What are you doing? Your evil lies shall be destroyed. We know who you are, and you shall be judged. Witch! Ορίστε, κατευθείαν. That was Deborah. She built a case for her rationality, and they tore it apart. And of all of them, just this one house fell down. Maybe it was personal. Could this house have been targeted by the ooze? Obviously. Look around you. Ποιος είναι? Τι κάνεις? Κάποιος άλλος? Ποιος είσαι εσύ? Θέλω να ηρεμήσεις. Dodges. Yeah! Αυτό μπορεί να κάνεις άμυνα. Basta. Ευχαριστώ. Ηρέμησε. Έλα να ηρεμήσεις. This house belonged to a certain Antipas and Clemency Gibbs. Κάτι μας έκρυψε εδώ πέρα. Investigate the house. Εδώ μπορούμε να περάσουμε, μπορούμε. Όπα. Mrs. Gibbs, I presume. Officially cannon powder. Οκ, για να μπούμε μέσα. Τι έχουμε εδώ, ρε? Από εδώ.
Another shadow. What do they want? Να βρούμε κάτι ίσως. Red, something is keeping me from manifesting. In here? Ah, shite. I see a ghost ward. What are they doing down here? You're welcome. Now let's inspect the body. Love doing that. Love doing that, eh? Expected no less from you. Dodges. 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 Think you could take on a ghost? Πού είσαι? Και παίζω βαλίτσα γιατί μπορώ. Και παίζω βαλίτσα γιατί μπορώ. Dodges. Γατούλη! Dodges. Dodges. Θέλω να σταματήσει λίγο ακίνητος. Ωραίος. Κάτσε λίγο καλά. Περίμενε, θέλω να πλύσω λίγο το όπλο μου. Ωραίος. Κάτσε εκεί. Δεν πειράζει. Την επόμενη φορά θα ξαναπροσπαθήσεις και θα με πετύχεις. Τι είπε? Μην τον αφήσω να με κράσμει. Να με συνθλίψει. Dodges. Κάτσε λίγο κινητός. Ωραίος. Have to do this myself. Κάτσε να οπλίσω, περίμενε. Ωραίος. Κάτσε ξανά λίγο, περίμενε. Λίγο υπομονή. Dodges, dodges. Ωχ! Με πέτυχες. Κάτσε λίγο κινητός. Ωραίο. Αυτό ήταν. Ήσουν πολύ καλό παιδί. Μπορώ να πω. Ευχαριστώ. Clemency Gibbs blamed the epidemic on a witch. Come from New Eden time with the governor. That's not what Deborah was saying. The Gibbs were not at home to rational explanations. Ωραία, εδώ έχουμε μια πύλη. Can't use this one. Νομίζω... Όχι, δεν μπορώ να το πετύχω. Αυτή όμως λογικά μπορώ να την χρησιμοποιήσω. I think a way to pass could be near. See anything? Either the water table is full of ooze, or there's another source. Let's search upstream.
περάσω από εδώ. Κάπως θα υπάρχει τρόπος. Μπορώ να περάσω από εδώ? Όχι. Μόνο από εδώ. Όποιος εσύ! Good God, you're tougher than a gadfly. Dodges. Θα σου πω δυο λογάκια. Κάτσε λίγο ακίνητος, ρε. Να πεθάνεις. Ωραία. Έλα. Αυτό ήταν. Over there. Elusive little buggers. Περίμενε λίγο, θέλω να σου μιλήσω. Εδώ περνάμε από ό,τι φαίνεται. Ναι, εσύ, περίμενε και εσύ και εσύ. Περιμένετε λίγο. I mean it. We'll find a way around then. Εκεί. Wards. Think you can fend for yourself? Έχουμε κάπου wards. I can't worry. Κάπου έχουμε wards που πρέπει να τα σπάσω. Were those echoes we're hearing, or the shadows speaking? They always appear near the ooze. So do the whispers. But which came first? The whispers say the same things over and over. What kind of entity would be so obsessed? I don't know. I'm drawing a blank. Πλησιάζουμε όμως, νομίζω. Να βγω όλο και πιο κοντά. Stop that spectre before it possesses the corpse. They brought more friends. Piss off! Watch out! Spectre position. This looks perfectly drinkable. Famous last words. Why hasn't the poison spread to the groundwater? Perhaps it shifts and shapes, like the void. Well, at the very least, it shifts. Looks like the ooze comes from a distinct source. More efficient than cannon powder.
Όπα. Κύκλο κάναμε. Ωραία. This whole country is rotten to the core. And you're just now reaching this conclusion? If I wanted your opinion, I'd give it to you. Perhaps if you gave me the space to have one, then we'd both be better off. Έλα τώρα. Someone came through here, someone real, not just a shadow. Whoever it was, looks like the ooze got him. What do you think, Antea? You wanted the space to have your own opinion. I'm giving it to you. Δεν σπάει αυτό. This must be Antipas Gibbs. Hell of a fall to live through. Join in any time, Antea. What do you think I'm doing? Τους έχει πιάσει τώρα και τσακώνονται. Investigate the area. Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, οπότε πάμε πάλι πίσω. I feel a draft. From the invisible. Okay. Annie. This is God's land. How could we let a witch come to our community, instructing our children no less? 'Tis no surprise. New Eden brims over with backsliders. The governor, chief amongst them. Aye, many had to sicken and die for him to act. But the deed is not yet done. We must fight the Lord's good fight and cast the devil out for good. Many want to try the witch, aye, and many want to see her dead. Reinforcements! More fun. Ο Αντίπας. Ένα τραγούδι του Αντίπα, ρε παιδιά, πείτε μου. They brought more friends. Look to me. Αντίπα. You're done.
if you need it. Those things came from the ooze. They're like those oriental shapeshifters we fought in Bremen. Or back in Liquefy. This is something else. The Gibbs were so angry. Pure entitled bigotry. Maybe they were affected by the ooze. I mean, we've been snapping at each other since we got here. This is it. This is the source. How do we get to it? Πώς πάμε εκεί? Someone's left us a fire camp to use. Κάτσε να βάλουμε τη φωτιά. Δεν κοιμάμαι τώρα πια τα βράδια. Ισχύει, Δήμητρα. Έχουμε να κάνουμε upgrade. Πρέπει να έχουμε. Δεν έχουμε. Έχουμε. Έχουμε και evolution. Λοιπόν, γιατί έχουμε και essence τώρα. Reduction. It's enemy hit. Νομίζω αυτό μ' αρέσει περισσότερο. Okay. Ωραία. Οπα. Πάμε. Something tells me this is the condemned well. Do you think you could get that bucket down? The bucket is tainted. Okay. Ah. Οπα. Αυτό. Τσουλάει το... Ρε, πού πάει το bucket, ρε? I sense the vivid echo of a ghost's memory. Πού είναι? Τι δεν μ' αφήνει να το κάνω? A strong memory clings to this place. The devil still breathes through her mouth. We are cursed, and you are stolen. Clemency, Antipas, please. The woman has been jailed. As per custom, she will face trial and justice will be brought to this community. Coming from a magic user himself. But can you or your demonologist discernment really be trusted? How dare you insinuate such blasphemy? I'm a man of faith. Then do what God commands of you. Governor, we ask for safety. If we do not get it, there will be consequences. Opa! The governor used Urim and Thummim, and that made his flock suspicious. Divination stones. He must have thrown them down the well when he sealed it. But why now? Opa! He's afraid he was hiding the evidence. Το δεύτερο. Hiding the evidence perhaps of his role in the witch trial.
They connected him to the demonology he used to reinforce his authority. That echo proves that things were getting out of hand. For his son's safety and his own. Αυτός με τα γυαλάκια πρέπει να είναι ο φίλος ο δικός μας. Μας κάλεσε. This can't be good. Ναι, ούτε εγώ πιστεύω ότι είναι καλό αυτό. Τι είναι αυτό ρε! Ο αντίπας, αυτός που μιλούσε πριν, και ποιοι άλλοι είναι αυτοί? Ρε τι είναι αυτοί ρε! Εύκολα Βασίλη. Who are you? If we speak, so you listen. Α, κατευθείαν μας βγάλανε. Guilty. Ένοχοι. Εύκολα ηλία. Δηλαδή πραγματικά. Υποτίθεται ότι θα ήταν 2 ώρες ακόμα θα τελείωνε το παιχνίδι και έχω κάνει ήδη 5 και ακόμα δεν ξέρω πού θα τελειώσω. Δεν γίνεται να το κλείσω τώρα όμως. Οπότε έχει ένα 3ωρο ακόμα. Αν έχει ένα 3ωρο μετά από αυτό το fight το κλείνω. I am no witch hunter. Never was. Is that me? That cheap prick. I think this one is mine. What the hell just came out of that shadow? It's working. Keep at it. Να δω. I forgave myself a long time ago. Your strikes are not helping. Let me. Wasn't expecting to fight myself today. Άσε με να κάνω αυτό που πρέπει ρε. Πάνεις. Εγώ είμαι αυτός. Οκ. Αν είναι έτσι δεν το... Δεν παίζει αυτό. Προέχω δουλειά, πρέπει να πάμε κάτω. Ghosts are dangerous. I never wanted this. I hate the very thing I've become.
won't do that again. Εδώ. This thing is mine. I'm not gonna stay down. This is going to vex me. I'll take care of this thing. You got this, pal. Almost there. Εδώ. Βασίλη, έχω κάνει ήδη 5 ώρες live και άμα είναι 3 ώρες θα κάνω τι θα κάνω 8 ώρες live. Δεν γίνεται αυτό που λέτε. Έχω κάνει ήδη 5 ώρες live. Δυστυχώς. Αν είναι έτσι όπως θα λέει, θα το κοιτάξουμε τώρα μετά από το fight. Αν είναι έτσι όπως θα λέει, θα το κάνω στο επόμενο. Ένα τρίο στο νερό ακόμα. Antea died to help you. Antea died to help New Eden. And still we fight this curse. What more do you want from us? Face myself. Once more with healing. Your strikes are not helping. Let me. The shadow's got its strength back. Don't let the ooze get back to its shadow. I need to be the one to face it. I think this one is mine. Hell's balls! Οπότε μάλλον τον δικό μου τον βαράω εγώ. Και τώρα τη βαράει η Αντέα. I'm not gonna stay down. I ought to face myself. You won't do that again. Her name is Deborah. Là. Τα πάμε. Τα πάμε. Δεν παίζει αυτό. Νέκρομα, κάτι κάναμε λάθος. Κάτι κάναμε λάθος και είπαμε 2 ώρες πριν, αλλά τελικά δεν είναι 2 ώρες.
Είπα δεν γίνεται τώρα, ρε μάγκα, περίμενε. Να το κοιτάξω. Ναι ρε παιχτούρες. Can we please get out of here? Ναι ρε παιχτούρες. Στο government και That was awful. This trial. It was as if Deborah wanted us to face what she had faced. But all I feel is beaten. I feel judged. I feel judged. Like I'll never be understood again. Justice miscarried here. Of course. That's it. I know what that was. Such spectre of injustice has a name. The mythical infamy. I've only read about them. They're so rare, most think them a myth. Was this Haskell cowardice caused this? Haskell's cowardice is to blame. To save his own arse, he condemned a woman he knew to be innocent. And so a terrible ghost was born, and sickness piled on sickness. Haskell has so much to answer for. That, down there, it was... I was tense. I was impatient. The infamy's doing, not yours. No. Doesn't change the feelings. I never thought I could feel such anger again. They were Deborah's feelings, not yours. How refreshing it is to the soul to be at once. One thing above all else, my friends, is true. The wicked are at odds with themselves. The Lord's promise of salvation from hell pleases them. The Lord's salvation from misery and sin here on earth does not. This doesn't look like salvation from misery and sin. The wicked pray for deliverance from the fires of hell, while piling the kindling high. They proclaim their love for their Lord, yet in his name they serve themselves. Their self-regard crumbles in the light of their hateful iniquities. So true. Mr. McCraith, my friend, I'm so glad you agree. Now, the wicked man never questions... I have your answers. What? Yes, good. Perhaps we should discuss this privately, if you'll give me just a moment. It's quite the story. You might not wish to hear it. Neither may the good people hear. Please, this is not the time. We want to hear the story. Let the Banisher speak. It's bravo. Tell them, Red. Tell them good. Aye. It is a story that starts with a question. A question for you, Governor. And maybe for all the good people of New Eden. If I give you a witch, will you do what you did to Deborah Comenius? Comenius, say you?
The school teacher walked with the devil and paid the appropriate price. That's the beginning of the history and also its end. Is it, though? Now, I've learned much about Deborah Comenius and what happened to her, and it tells a very different tale. And what story, pray you, does it tell? Γιατί κόλλησα τώρα. What story pray you does it tell? The story of a woman. Να πω για την Ντέμπορα ή για αυτού το story. Για της Ντέμπορα. Tells the story of a woman, a teacher, living peaceably among friends, until there came a plague. In fear, the good people went to their governor. The devil walks among us, they said, and you must save us, or we will find someone who will. This governor knew he could not save them, but he could give them a witch. The train band captain shackled the school teacher and locked her away. She would confess, or she would be judged. Deborah Comenius was a witch, Mr. McCraith. She was the devil's tool, and worse, much worse. You're a pompous coward, fearful of anyone different, as human as that is. There must be a man to judge, or there is no order. A man to make the judgment, and a man to enforce it. Of all people, you know this. I live and let live. I choose only for the dead. I choose for the living. These people are sinners, sir, and must be led back to the light. This is my mandate, my duty. Admit it. You toy with magic you don't understand. You, sir, are jealous. I, sir, am tired. I've done my job, fulfilled my contract, I've found the source of the curse. The poison below the well is no more, no thanks to you. Aha! Poison it was, then. The weapon of the wicked, to weaken the people's will. What was it, belladonna, hemlock, foxglove? Betrayal. Truth unspoken, secrets and lies. Wrongs, basically. Your wrongs. The wrongs you visited upon Deborah Comenius. The wrongs that led to her death. She died at the hand of the body politic. She died at all our hands. Most of all, she died at her own. She died because she would not submit. 'Twas not my plan to kill her, stupid, stubborn woman. Why did she not confess? I would have granted clemency. I would have shown her mercy. Ναι, καλά. You had the power to stop the madness, but instead you chose to let it run all the way to its barbaric conclusion. You brought the curse down on New Eden. Then you called we Banishers in to fix your mistake. You boast of your knowledge of demons and spirits, but in truth, you master nothing. You're a peacock. All show and no meat. I'm not here today to bring justice. But this man, your governor, brought death to your doors. No. He deserves blaming. And shame on me if I don't do it. Hell's bells! Friends, have I ever not served the interests of our community? Have I not protected you? Have I not loved you? Ή εμείς θα το κάνουμε. Εμείς θα το κάνουμε.
To the dead. To the dead. Η Ντέμπορα επιτέλους ελευθερώθηκε. Θεωρώ. Να πάμε. Από την αρχή δεν μου κάτσεις εσύ. Πίτι σου. Is the evil gone for good? Far from it. Then who will protect us? Εμείς. I will. While Mr. McCraith fights the curse of New Eden, I will protect the people of the Harrows. Or at least, I'll try. Now let's all return to our homes and pray for forgiveness and the strength to bear the consequences of our actions. Your fee. One of the many debts my father left me. You'd best put your own debts first, young Master Haskell. Don't I know it? Άρα και το Άσεν. After all this, don't forget to rest. Παιχτούρες μου. Λοιπόν, πέντε ώρες, σε λίγο 6 ώρες, σε 13 λεπτά, 6 ώρες live. Το υπολογίζαμε στις 2 ώρες και λέγαμε φινάλε και έτσι κι αλλιώς θα γίνει χαμός, θα παίξουμε ξύλο, θα τη σκοτώσουμε τέλος. Και τελικά αποδείχτηκε ότι έχει πολύ ζουμί ακόμα και έχει ακόμα ένα 3ωρο από ό,τι μου λένε τα παιδιά. Οπότε, με 5 λεπτά ακόμα. Και Βίκους, αυτό να ξέρεις ότι το λέω εδώ και τουλάχιστον 2,5 ώρες, 3. Πάμε και έχει ακόμα άλλο λίγο και πάμε, έχει ακόμα άλλο λίγο και μην το κλείσουμε τώρα και μην το έτσι και μην το αλλιώς. Αλλά δεν γίνεται. Και αν τώρα, όπως λένε και τα παιδιά που σίγουρα το τσέκαραν, έχει 3 ώρες ακόμα. Δεν παίζει να το... Και δεν θα είναι 3 ώρες για μας γιατί σίγουρα θα βρούμε κάτι, μια δυσκολία, ένα κάτι. Οπότε θα ανέβουν οι ώρες και το πρωί δουλεύω, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση. Ήδη έχει πάει 1 και 20. Παιχτούρες μου. Το παιχνιδάκι είναι πολύ juicy. Το μόνο που με χάλασε σε κάποια σημεία είναι ότι το τραβάει πολύ, γύρνα, έλα, ξαναπήγαινε κτλ. Αλλά γενικότερα το παιχνίδι είναι πολύ καλό στο πώς έχει πλέξει την ιστορία και δεν σε αφήνει να πεις, να το θεωρήσεις, ρε παιδάκι μου, ότι το έμαθες. Ξέρεις τι θα γίνει στο τέλος, ρε παιδί μου. Πάντα σου κάνει ανατροπές, πάντα σου δείχνει κάτι καινούριο. 3 ώρες μέσα στο νερό έχει με το δικό σου gameplay. Οκ. Λοιπόν, οπότε πιστεύω ότι μέχρι το τέλος θα δούμε και άλλα πράγματα που δεν γνωρίζαμε. Αν και τώρα βγάλαμε ένα συμπέρασμα
αλλά μπορεί να παρουσιαστεί και κάποιος άλλος ακόμα. Από την αρχή είχαμε δίκιο, εννοείται ότι αυτός κάτι παίζει, κάτι έχει κάνει και όντως ήταν αυτό που είπαμε, έτσι. Και πιστεύω ότι... Δεν πιστεύω ότι θα βγάλουν Banishment 2, οπότε πιστεύω ότι στο τέλος θα μας λύσει όλες τις απορίες και θα δούμε τι θα γίνει με την Αντέα. Είπαν τα παιδιά ότι έχει 4 ends, οπότε δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Τι ποιο end θα κάνουμε εμείς. Οπότε μείνετε συντονισμένοι για να κάνουμε άλλο ένα liveάκι που τελικά θα είναι το... Ελπίζω το φινάλε και δεν θα ήταν αυτό. Και θα δούμε τι θα γίνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη και για την παρέα και για όσους μείνατε εδώ μέχρι τέτοια ώρα. Απίστευτο. Έτσι, 1 και 20, 6 ώρες συμπληρώσαμε, σε 10 λεπτά συμπληρώνουμε live και μείνατε εδώ συντονισμένοι και κάτσετε παρέα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη, για την βοήθεια, για την παρέα. Θα τα πούμε σύντομα στο live της Sky την Τετάρτη. Αν είναι όλα καλά, όπως σας είπα, αν γυρίσει, έχει όρεξη να κάνει live κτλ. Αλλιώς, ή αν δεν κάνει εκείνη, ίσως κάνω εγώ για να το τελειώσουμε, να πάει Τετάρτη δηλαδή να το κάνω να τελειώνει, ή θα τα πούμε την Πέμπτη που θα έχει ο Χρήστος live. Έτσι, με το φινάλε του δικού του παιχνιδιού, που νομίζω ότι όντως είναι το φινάλε του. Έτσι, δεν θα πάει άλλο ένα επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι, θα βγουν ανακοινώσεις στο Discord, να είστε στο κανάλι να τα βλέπετε. Θα τα πούμε σύντομα ξανά. Να έχετε ένα καλό βράδυ, καλή ξεκούραση σε όλους και σας ευχαριστώ πραγματικά όλους για την παρεούλα. Γεια χαρά, γεια σας.